tahu. Nan jaga mi lah. Untuk menyambut tahun baru Islam. Nyoe nyang ka salah kaprah. Padahai watèe taeu lam kitab, geutanyoe lam kitab na doa awal tahun, na doa akhir tahun. Nan jaga mi lah. Pane deungoe nyan bagi. Baru i Aqua i bagi dakwah-dakwah jameun deungoe. Meunyoe jok pai, meumeuseujid tu. Dan ureueng Islam uroe nyoe laén. Padahai dalam kitab na doa awal tahun, na doa akhir tahun. Meunyoe meunan awal tahun doa, akhir tahun doa, artinya cit geupeurintah geutanyoe beu le ibadat. Beu le meudoa. Dak meudeh akhir tahun baroesa, peugöt meudoa besar-besaran. Bak tasambot thôn barô nyoe kita tameudoa bak Allah. Tapi ternyata ureueng Islam uroe nyoe yeh ban cara kan. Beudôh trok bajèe adat wét-wét taloe jalan jak pawai, meuputa-puta paroh aneuk miet, ya, pantan aneuk miet bara uh ia kuah ju. Nyan payah tabalek cara-cara model meunoe. Aci nyang keu kafé. Nyoe kon, nyoe mangat, nyoe hana mangat lé peugah haba. Teungoh ureueng sibuk ngon ié mata, tapi dong Aqua nyan. Nampak kafé awak tu. Bah keunoe yub tenda, keunoe yakin mucuk. Aci neueu kafé, nyoe cak eu kafé. Di kafé bak ipreh thôn barô jih, meusti 1 Januari, kan thôn barô nyan, thôn barô Belanda. Meusti malam nyoe malam tanggai 31. Meusti na tanggai 31 atau tanggai 30, ni tamong 1 Januari tengok. Nyoe malam nyoe, Teungku, nyang meunyoe kafé, Teungku, nyang jiduek bak lapangan ramé-ramé. Atau duek bak binéh panté ramé-ramé. Nyan si malam nyoe hidup. Peubuet menunggu jam 00. Preh poh 12 paih. Nyang meunyoe kana beu-beu teuk dan huköm 5 minét teuk. Keuneuk trok poh 12 nyan kira ramé-ramé lom. Hari nyan cara kira meubalek likot. Si 60, 59, 58, 57, 56, 55. Nyang watèe karab trok meusapat jaroe jeuem nyan bak poh 12. Ubena kafé nyang meuduek-duek pati, nyang lagèe ureueng keuneuk keuneuk nyoe. Nyang keuneuk meusapat jaroe jeuem. Meunan meusapat jaroe jeuem bak poh 12. Nyan cukôp seunang até. Nyang na beudé, cok beudé, timbak watèe grung, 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 simalam bunoe. Oh, hana beudé, cok meucun. Tuam, tum, tuam, tum. Nyan lheueh na bak geutanyoe nyoe. Cok baru. Cok meucun. Oh, hana meucun. Yub trompet. Pom, pom, pom. Nyan hana taturi lé gasien kaya. Bak yub trompet thôn barô keunan. Ateueh-ateueh becak tu, pom, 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 trompet. Nyan tapike na moto dua boh limong. Ban tajak meurumpok manok kan. Oh, hana trompet tu, beutôi-beutôi. Nyan dub seunang até, teutamong thôn barô. Padahai, aci neueu seucara lahé. Nyan nyang lahé dah peugah. Baiklah, nyang keudeh bak binéh pageue nyan na deuh su. Ha, meunyoe hana deuh nyan, ikut dia bak lapangan Irak saja. Pajak ikut su, ya, nyang habéh su, su dulu. Susah ureueng-ureueng nyoe, ureueng son bak pike. Pike itu, buet su son, lain kalau buet su dia, buet su dia. Padahai ci nyoe nyang cara lahé. Meutamah thon asai thon barô musibah sabe-sabe buet nyoe. Ka ci neuduek neupeurati lam udép nyoe. Musibah-musibah nasional teujadi di tahun baru. Lham kapai, rhot kapai, banjir raya-raya. Teumasok geutanyoe di Aceh, ureueng jih. Watèe taneuk sambot thon barô, kan 2 buleuen 12, tanggai 24 Desember. Bak kawai that peugöt peusiapan tahun baru, geupeugöt tsunami, tuan. Meunyoe meunan, kita thon barô nyoe thon musibah. Nyan musibah nyang lahé lôn peugah. Tapi musibah nyang tanpa geutanyoe tasadari, teungku, geutanyoe nyoe sabe-sabe trok bak malam nyoe geutanyoe lam musibah. Jangankan meutamah thon, meutamah uroe siuroe, meutamah minét udép geutanyoe, meutamah siminét udép, musibah udép. Pakon lôn peugah musibah? Allah geumeusumpah, "Wal asri, innal insana lafi khusr." Demi masa, demi waktu. Waktu nyan adak detik, waktu cit demi detik. Wal asri, demi masa nyang asai geutamah watèe lé Allah, innal insana lafi khusr. Sesungguhnya manusia itu dalam keadaan rugi. Dan ini musibah. Rugi. Rugi musibah, musibah. Nyang geutanyoe abu nyang tuha-tuha, nyang meutamah umu laju, nyoe musibah laju-laju. Untông na geusambông lé Allah, "Illal ladzina amanu wa amilus shalihat." Kecuali nyang hana rugoe, ureueng-ureueng nyang beriman dan beramal saleh. Nyan keuh nyan nyang hana rugoe. Nyoe duek geutanyoe nyoe malam nyoe nyang hadir nyoe, leupah rasa mandum-mandum rugoe. Meunyoe meunan panyang umu rugoe. Nyan keuh jih keu geutanyoe payah tameulakèe, "Ya Allah, neupeupaneuk keudéh umu. Peubagah keudéh meuninggai." Daripada meurôh-rôh hana meupeujak. Makin uroe meutamah maksiet. Tapi meunyoe umu nyan jeuet keu beureukat, ngon umu nyan jeuet keu manfaat keu ureueng laén, nyan gèt bah panyang keudéh. Ka cit lheueh lôn peugah nyoe musibah. Siuroe meutamah umu, meutamah wajéb seumayang limong boh watèe. Limong boh watèe wajéb seumayang. Saboh watèe teutinggai seumayang nyang tasaja dan hana takaba. Nan geutanyoe geustempel lé malaikat bak pintoe nuraka. Saboh watèe. Dan saboh watèe teutinggai seumayang padum ploh ribèe thon payah taéh lam nuraka. Meunyoe siuroe meutamah umu limong boh watèe wajéb seumayang. Meunyoe ban limong boh watèe tan seumayang, limong boh nan geutanyoe terukir indah di pintoe nuraka. Padum ploh ribèe thon payah taéh lam nuraka. Nyang siuroe meutamah umu. Nyang siuroe bèk neupiké keu musibah. Meunyoe 10 uroe meutamah umu, meunyoe 50 boh watèe wajéb seumayang. Meunyoe seumpat ban 50 boh watèe tinggai seumayang, padum ploh juta thon payah taéh lam nuraka. Sibuleuen meutamah umu 150 boh wajéb seumayang. 150 boh tinggai seumayang, dubna lom payah taéh lam nuraka. Meunyoe seumpat sithon meutamah umu 150 kali 12, nyan hana teubiet lé, sang lam nuraka ka peugah kèe lé hinan ju langsong hana teubiet-teubiet. Sithon meutamah umu meutamah wajéb puasa. Sebab sithon sigoe puasa. Geutanyoe puasa nyang ka ulèe kot dum dalam takaba, dalam seuleusai ngon Allah. Nyoe geutanyoe nyang ahli sunnah, lôn peugah nyang payah kaba. Akan na model nyang hana payah kaba-kaba, nyang hana tu'oh malém lom nyan. Sithon meutamah umu teungku wajéb jakeuet, karena jakeuet diperhitungkan akhir tahun. Nyan, alingan umu nyang geubri lé Allah nyoe payah tatanggong jaweueb ngon Allah. Ngon wak meutamah umu, meutamah panyang umu, meutamah le tapajoh rezeki Tuhan. Nyoe rezeki Tuhan nyoe payah tatanggong jaweueb ngon Allah. Pane rezeki nyan? Peue na roh meubina ngon gaki gob bak tamita raseuki. Na roh meucukak takue gob. Na roh tacukiet pruet gob. Cukôp jai uroe nyoe, payah that-that untuk meuteumé rezeki nyang haleue uroe nyoe. Aci teupeu kalon lam kitab nyoe talôn peugah. Untuk tamita rezeki nyang haleue uroe nyoe, maka ureueng nyang mita rezeki nyang haleue teukeudi maté teukeudi pahala syahid lé Allah. Payah that rupanya. Teumasok mita rezeki nyang haleue uroe nyoe jihad. Prang. Meunyoe tapeugah bak ureueng lawét nyoe malah beuhôi jeuet, teungku uroe nyoe bèk na meusikat lé, nyan teungku nyang hareuem payah bak tamita nyan nyang beuh. Bèk nyang haleue, nyang hareuem payah tamita. Meunyoe meunan meutamah mu, meutamah tanggong jaweueb droe ngon Allah. Kadang-kadang meutamah hana miet tau. Nyang beureukat limong kali nyoe ka nam thôn nyoe. Nyang beureukat nam ka tujoh kadang meutamah hana miet. Kadang hana meutamah hana miet, meutamah ma hana miet, nyan pih brat lom. Aneuk droe kipat nam meutamah bak ma leubeh dua, idéh ma sekon meureumpok, idéh pih nam, 12 saboh klok main bola nyoe. Hana tanggong jaweueb droe. Maka umu nyang geubri lé Allah nyoe brat payah tatanggung jaweueb. Cukôp le cukôp umu. Sebab di akhirat pertanyaan pertama nyang keu umu, umu nyang ka kubri ho kaba keu Tuhan. Peue habéh ngon selfie-selfie umu? Habéh ngon dang-dang foto umu. Jadi, lawét nyoe kamoe takheun foto. Inoe meukarat, jak WC meukarat ureueng nyang lakèe foto keunan. Dia muka-muka ada kakruk, tapi tu lagi macam ngedang juga. Aku dah laju. Umu nyoe cukôp le habéh, habéh umu nyoe sini, habéh umu nyoe. Habéh umu nyoe ngon tamanoe-manoe cukôp jai habéh umu. Manoe biasa kan, manoe wajéb, jih wajéb manoe. Geutanyoe siuroe trok limong goe tamanoe, trok lhèe goe tamanoe. Awak Arab. Awak Arab lhèe uroe sigoe manoe. Watèe kamoe trok u Meukah, watèe phon trok u Meukah, kon haji nyoe, haji nyang kali. Sekitar barô padum uroe lôn tuan di Meukah, nyan ka habéh ié lam hotel. Sehingga mandum macet, ho-ho nyang buka ka hana ié lam kama. Dudoe telepon ié, jiba ié, jipeuék, jipeuék ka hana ié. Watèe ka lheueh na ié, rupanya na duek rapat sigoe. Ibeudôh awak Arab nyang mewakili, ipeugah sahabat. Ipeugah nyoe lakèe meu'ah, ipeugah. Lakèe meu'ah karena ka habéh ié, ipeugah. Ipeugah cit beda ureueng droeneuh ngon ureueng kamoe Indonesia ngon Arab beda. Awak droeneuh cukôp bagah habéh ié, meunyoe kamoe trép ipeugah. Di kamoe manoe lhèe uroe sigoe. Keucuali memang manoe wajéb, nyan barô manoe. Meuhana lhèe uroe sigoe barô manoe awak Arab. Neukheun viral ka keu mubèe awak Arab, hana bèe. Leubeh mubèe dia nyang hana pré manoe. Geutanyoe tamanoe hana pré, na kawan nyoe kan nyoe meunoe ka keuneuk manoe. Nyang ci neudang sampai ureueng nyang cubit, oh, nyoe bèe beutôi bèe. Awak Arab hana mubèe. Pakon awak Arab lhèe-lhèe uroe sigoe manoe? Karena di Arab meuhai ié, murah minyeuk. Payah ié di Arab. Minyeuk murah. Watèe lôn jak uroe nyan yum minyeuk 1 rial, nyan pertama, harga pertama di Arab. 1 rial nyan ngon péng nyoe 3500. 3500 yum pertama di Arab. Geutanyoe pertama nyoe padum yum, 13.000, 15.000. Nyan, igob pertama 3.000, meunyoe solar ngon bensin nyan ada 3.000 rupiah nyoe péng. Nyang keujeuet di Arab hék lôn lum-lum, lôn kalon di Arab pat na droe seumir, hana droe seumir. Meuhai ié, meunyoe irah moto, payah irah ngon minyeuk. Nyang keujeuet di Arab nyan moto cukôp meuabèe-abèe, buta ka meugasu moto cok di rempah-rempah dua kali berangkat ju. Nah, meunan. Jih meuhai ié. Geutanyoe cukôp le teubohong bak ma. Ada manoe brung, brung, brung. Tanyoe manoe, meunyoe di kan kuliah nyang ka habéh. Brung, pulang su'un bacut, brung, brung, brung. Nyang macam cungke muka dalam nyang kuat tumai dalam nyang kan. Upot deh kan. Pulang na keumurah siôn dia nyang keu lagu lom mandi, mandi sendiri, nyuci, nyuci sendiri. Habéh lagu apa aja? Nyang bak manoe nyan. Nyang cukup le ureueng karang lagu lam palang mon. Lam palang mon lagu. Nyan abéh umu, ci neueu teuk. Mungkin na umu tanyoe uroe nyoe malam nyoe 65. Padum na abéh umu bak mon. Dalam abéh umu dia lam WC. Dia lam WC, bikok dia abéh umu. Lam WC nyan duek, meunyo nyan ék ka abéh mantong. Nyan meunyo ureueng agam, icuma abéh Samsu sibak. Masibak Samsu, paling 20 minit abéh. Di 20 minit, teuboh umu nyan lam WC. Pakon teupeu-teupeu sibak taeu lam WC, nyoe cukup lé kubée rukok Samsu tu. Berarti kubée rukok. Nyang meunyoe ureueng nyang agak-agak aparat bacut oknum, oh, geuteumé buka proposal lam WC. Na nyang pernah lôn kalon sigoe bak galon, bak galon lôn piôh na WC lam kama manoe, lôn teumé sarok boh manok gampông. Lam WC, bak cit geuteumé poding meuti lam gedong. Nyan teuboh umu. Hari nyan teuboh umu dia lain nyan. Nyan lalée ngon HP, lalée ngon Facebook, nyan teuboh umu tu mah. Itu hai peugah bunoe, "Illal ladzina amanu wa amilus shalihat," baru. Beuramal saleh baru hana teuboh umu. Lalée ngon beurita, lalée ngon Facebook, inan ka abéh umu. Nyan dakwah hana teuboh deungoe, lalée ngon Facebook. Nyan biar ngon Facebook, ngon dakwah, ngon puja keunoe. Nyan dalam teuboh umu bak TV, bak sinetron, bak Syekh Rajab. Putri Horen kan? Syekh Rajab leumpah nyan poh 8 nyan poh 12 malam habéh geucah geuliet mah tu. Nyang cit nyan jihah bak ureueng nyan. Ancang nyoe mandum nyan. Padahai mulai poh 8 malam keu poh 12 meunyoe geukaba seumayang dubna ka. Nan deungoe, Bu? Hana marah deh, padok ngon bak triang ni. Apa panitia? Pindah dia. Ya, benar. Pindah dia, Bang. Ya, dia pindah, pindah, dia pindah. Wih, pindah dia, dia pun buku je. Bungong nyoe pindah lawan dia. Ibu nyang cantik tawa geuleu-geuleu. Oke, aku doa. Apa ini nak? Apa bukan? Nyan teuboh umu ngon Syekh Raja, teuboh umu ngon Putri Horen nyang tadi dibilang lom, beuna droe. Ya agam kon teuboh, teuboh umu ngon tujoh manusia harimau. Nyang meunan bak TV tujoh manusia harimau nyang nonton sidroe lapan bak TV. Nyan teuboh umu teuka Tuhan nyoe, cukup jai teuboh umu. Dalam iboh umu nyoe mulai manyak kon. Mulai manyak kon nyoe ka iboh umu. Soe boh umu tu? Aci nyoe. Oh, dinas syariat Islam. Ketua boleh pak nyoe ubah nyoe. Sistem pendidikan nyang na bak geutanyoe payah tarubah. Teuboh umu ureueng gop jai. Teuboh umu ngon pendidikan nyan. Ayo ubah bak pendidikan, bah beuteuboh umu bukan, kan mendidik teuboh umu di sini bukan, sini. Uji noe aneuk tanyoe nyang ubé-ubé nyan, nyang ubé-ubé nyang tu ya rok kunéng nyan. Ha, gitu keunoe pada. Nyang ubé jih ka tajok bak TK. Ya kan? Umu-umu 5 thon ka tajok bak TK. Watèe trok bak TK, peue ipeurunoe? Ipeuék ayôn. Yoh lahé jih lam ayôn, trok keunan lam ayôn lom. Jumpa-jumpa ayôn nyan. Jadi kan, jok keunan hanya untuk nak lalée, nak namai lam tô geusiwa babysitter. Trok keunan peutamong dalam ipeurunoe lagu. Lagu bak TK cit deungoe lagu nyoe, talôn peugah nyoe ka geujak deungoe. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, hari Minggu tak sekolah. Anak pintar, rajin belajar. Anak malas, tidak naik kelas. Lagu. Peue lagu lom, Mi Purno? Anak bebek wek-wek naik ke gunung, hilang satu, anak bebek 10, hilang satu, tinggal sembilan, ibu bebek wek-wek. Lagu. Dia kemut lagu nyan. Lagu balonku ada lima. Mamboh balon, di awak Mekah tiba kujai dua. Hana keu lagu nyan. Galon, ya, bak-bak galon, lôn piôh nyang WC lam kama manok, lôn teumé sarok boh manok gampông. Lam WC, berarti beutôi poding meusti lam gedong. Nyan teuboh umu. Hari nyan teuboh umu dia lain nyan. Nyan lalée ngon HP, lalée ngon Facebook, nyan teuboh umu teuma. Itu hana peugah bunoe, "Illal ladzina amanu wa amilus shalihat" baru. Beuramal saleh baru hana teuboh umu. Lalée ngon beurita, lalée ngon Facebook, inan ka habéh umu. Nyan dakwah hana teudeungoe lalée ngon Facebook. Meunyoe biasa ngon Facebook, ureueng jak woe, keupeue jak keunoe. Nyan galom teuboh umu keu bak TV, bak sinetron, bak Syekh Raja. Putri Horen kan? Syekh Raja lempap nyan poh 8, nyan poh 12 malam habéh geucah jilid ma tu. Nyan cit inan jihah bak ureueng nyan. Tantang nyoe mandum nyan. Padahai mulai poh 8 malam keu poh 12, meunyoe geuqadha seumayang, dubna ka. Nan deungoe, Bu? Hana marah deh, dipadok ngon bak triang ni. Maka panitia. Pindah dia. Ya, benar. Pindah nyan nyala, Bang. Ya, dia pindah, pindah, dia boleh duduk. Wih, pindah, dia debu-debu ujung. Bungong nyoe pindah lawan dia. Ibu nyang cantik tawa geulu-geulu. Oke, aku doa. Apa pindah ni? Apa aku, eh? Nyan teuboh umu ngon Syekh Raja, teuboh umu ngon Putri Horen, nyoe keuneuk jipilih laén lom, meunan droe. Ya agam kon cuba teuboh umu ngon tujoh manusia harimau. Nyang meu'en bak TV tujoh manusia harimau, nyang nonton sidroe lapan bagi. Nyan teuboh umu teuka tuha nyoe, nyoe cukôp jai teuboh umu. Galom iboh umu nyoe meulayi manyak kon. Meulayi manyak kon nyoe ka iboh umu. Ka iboh umu tu, aci neu nyoe. Oh, dinas syariat Islam. Bèk neuwoe lé, Pak, nyoe buah nyoe. Sistem pendidikan nyang na bak geutanyoe payah tarubah. Teuboh umu ureueng gop jai. Teuboh umu ngon pendidikan nyan. Hai Teungku, bak pendidikan, bah beuteuboh umu Teungku kon. Kon mendidik teuboh umu jih, ci deungoe lôn peugah nyan, ci deungoe. Jinoe aneuk tanyoe nyang ubé-ubé na, nyang ubé-ubé nyang tu, nyang rok kuneng nyan. Ha, keunoe banyak. Nyang ubé jih ka tajok bak TK. Ya kan? Umu-umu 5 thon ka tajok bak TK. Watèe trok bak TK, peue ipeurunoe? Ipeuék ayôn. Yoh lahé jih lam ayôn, trok keunan lam ayôn lom. Jungka-jungka ayôn meunan. Jadi kan, jok keunan hanya untuk ngat lalée, ngat na meuet lam tô geusiwa babysitter. Trok keunan peutamong dalam ipeurunoe lagu. Lagu bak TK, ci deungoe lagu nyoe, tayong peugah nyoe kan jak keunoe. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, hari Minggu tak sekolah. Anak pintar, rajin belajar. Anak malas, tidak naik kelas. Lagu, peue lagu lom, Mi Purno? Anak bebek kuék-kuék naik ke gunung, hilang satu, anak bebek 10, hilang satu, tinggal sembilan, ibu bebek kuék-kuék. Lagu. Cit keubuet lagu nyan. Lagu balonku ada lima. Limong boh balon, di awak Mekah tibak kujai dua. Hana keu lagu nyan. Rupa-rupa warnanya, merah, hijau, kelabu, kuning, merah, dan biru, meletus balon hijau dor. Tinggal dudoe mat, kupegang erat-erat. Dudoe beureutôh sidroe. Nyang balon nyan habéh beureutôh. Aneuk manyak ban lahé geupeugah lé Nabi, aneuk miet ban lahé nyan putéh lagée keureutah putéh. Peue ata nyang akan tatuléh? Meunyoe daweuet jih mirah, mirahlah. Meunyoe daweuet jih itam, itamlah. Meunyoe meunan jih manyak kon payah tuléh nyang kon. Hanjeuet bunoe nyang kon-kon. Nyang keujeuet aneuk miet ubé ôk SD kon pusok jilbab dah ubé pusok roh. Bék sampai ka SD, SMP mantong sok ilée lecing wék-wék. Manyak kon payah didik. Tapi na pendidikan dalam Islam manyak kon geupunoe. Sidroe aneuk miet ban lahé. Meunan lahé jih u donya geupeurintahkan kepada ayahnya yang pertama untuk geuyue azan bak punyueng meuneuk. Itu kan pendidikan agama. Azan bak punyueng meuneuk. Maka seorang suami, pendidikan yang paling penting that-that watée aneuk meukawen, beujeuet azan. Ho pak kuakée. Watée nyoe meunikah, neuyue azan sigoe, neuyue dong, azan sigoe. Na tamah sigoe. Ka neuk meunikah ka siap lahé batén, siap, ci azan sigoe. Ka han jiazan di meunasah, beujiazan watée lahé aneuk. Bék sampai watée lahé aneuk geucok lé mak bidan geukheun, "Ma, agam, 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 habéh, iya." Ho yah, ya kan. Tu'ôt lé yah, hana peue bawa droe nyan. Bak mak bidan jiazan. Beutôi lé mak bidan pane buet lôn ureueng inong, keu buet gata. Beutôi lé mak tuan, taazan laju keudeh. Keubeutulan na yah tuan, ikheun lé meulintèe. Bak droeneuh pak. Beutôi lé yah tuan, bak gata laju. Bak gata, bak droeneuh pak. Bèk, bak gata laju. Bak droeneuh pak, bak gata laju. Beutôi lé mak tuan. Ha, oh, meudawa, kheun taazan laju. Icok laju lé ayah. Imat aneuk bunoe lé imat udang midang jeuet tingan, kuah ambo jeuet boleh tiga hoi jajak. Bapu ya tuan hinan gidang han mina. Mak tuan beugeunoe jeuet. Kakak jeuet hoi jajak. Apa aku? Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Salah kan? Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Imat tuan bak geuplueng mupo unda-unda. Mantong deungoe ureueng azan Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Maka nyoe pendidikan nyang pertama, aneuk payah taazan bak punyueng uneuen, takamat bak punyueng uneuen. Watèe na aneuk, cok azan bak punyueng uneuen. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bèk pakai mic. Nanti kajak ureueng meunasah, ya lakèe mic siat, cok corong mic, peuduek bak punyueng. Allah, kadang habéh akbar kami lah. Oh, lheueh neuazan bak punyueng uneuen, neukamat bak punyueng wie. Boh agam, boh inong. Nan deungoe. Ahli nyan neubaca Qul huwallahu ahad meupadum goe trok. Neupeurunoe lakoe nyan. Baca Qul huwallahu ahad meupadum goe trok, neupruh lam punyueng. Bèk ideungoe ureueng pèk-pèk ilèe aneuk nyan. Bèk ideungoe ureueng peugah haba ilèe aneuk nyan. Nyang keuji peue nyan kadang peurumoh teulahé bak rumoh sakét melahirkan. Bèk sampai icok keunoe iba plueng beudé, ibeudôh, iperawat, icukai-cukai. Ih, lucu kali. Ih, selfie, selfie sekali, selfie. Nyan ya, Bu. Baca Qul huwallahu ahad, neubaca Inna anzalnahu fi lailatul qadr nyang beuhabéh. Neupruh lam punyueng padum bateue, insya Allah, meunyoe lagèe nyoe cara neupeubuet, aneuk nyoe geujamin geupeugah lé Allah lam kitab, geupeugah, geujamin lé Allah, nyan tacok aneuk nyan tapeuduek lam teumpat prostitusi, bahasa lé lonte, bahasa Aceh. Tapeuduek bak teumpat lonte, aneuk nyoe hanjeuet lonte. Pakon? Manyak kon nyoe ka tapruh lam punyueng. Tapi ternyata aneuk geutanyoe uroe nyoe lam kawan pesantren lam lungkiek meuseujid jeuet keu lonte nyan nyang jadi. Dikeue meuseujid tinggai jeuet keu lonte. Nyoe keuh mungken nyoe pendidikan aneuk. Nyan maka lôn peugah bunoe, aneuk miet TK bèk peurunoe lagu-lagu nyan nyang kon-kon. Peurunoe doa makan bak aneuk, peurunoe doa tidur, peurunoe doa, cukôp jai doa nyang harôh tapeurunoe. Pakiban doa dong bak kaca, pakiban doa teuh tamong WC, pakiban doa teuh teubiet WC, soe na kheun doa nyan. Doa tidur, doa teuh tateurimong seudeukah ijok lé gob. Nyoe bak SD kon, bak TK kon, nyan peurunoe bèk peurunoe balon kuah dari ma. Aneuk teuboh umu tanyoe. Tabeudôh tajok aneuk bak SD. Bak SD tajok aneuk. Padum thon aneuk tanyoe bak SD? 6 thon. Umu 6 thon tajok jih, 6 thon ipeuhabéh umu bak SD. Tapi ternyata peue peurunoe uroe nyoe. Nyoe keuh nyang peureulèe tarombak. Beungoh iba aneuk tanyoe meunyoe beungoh Senin upacara hormat bendera. Lam ujeuen ibeudôh. Trok hormat bendera. Akhirnya nyang habéh kupike nyoe ipeuduek, ipudeb musik uroe nyoe. Peuduek meunan mi bak rumoh sikula, pudeb musik lagu India, dong ramé-ramé olahraga. Ibu dong nami, ibu dong itu. Ya, satu, dua. Ya, terus, terus, terus. Ya, satu, dua. Ya, terus, terus. Ibu dong ni, ya, cari nomor. Lôn tanyong bak droeneuh, keupeue nyoe olahraga? Keu aneuk miet. Aci jaweueb sigoe, nyoe malam nyoe mandum cit dawa ngon lôn. Untuk sehat. Pungo. Aneuk manyak ubé olahraga untuk sehat. Pungo sedikit. Aneuk manyak sehat kon ngon olahraga. Sehat aneuk miet ngon tabi makanan berprotein. Susu tabi, aneuk ureueng kaya meunyoe olahraga kan, tapi watèe ineuk éh malam ijieb susu saboh glah. Ibeudôh éh jieb susu, ineuk jak sikula jieb susu, ibi ruti, ibi kacang ijo, ibi eungkôt, beumangat-mangat, sie pajoh. Alèh nyan ijok boh manok siteungoh matang, bak ateueh na trok matang lé lagu boh. Nyan sehat aneuk miet, kon ngon olahraga. Nyang peureulèe olahraga duek kamoe nyoe, duek-duek bak geuchik, meukeumeumeun hai lé. Payah olahraga. Meukeujeuet kamoe-kamoe tuha woe seumayang suboh, sira jak-jak keu teumpat nyang macam-macam, beureueh jaroe ngon sira woe. Sira woe seumayang. Nah, jika peureulèe olahraga, olahraga kan cok buang-buang gitu. Ya olahraga nyoe. Aneuk manyak kon ngon olahraga sehat. Maka pungo ureueng peurunoe. Geuseuôt nyak langsing teungku. Oi, pungo. Ibu SD ubé-ubé nyoe badan. Kan nyoe, kunyah kotek kue inong dalam roda eu semua. Ye, soe nyang jeh, lôn éh inong dalam, nanti wah hotel, Pak. Kata ya, abang SD tu, tak nyoe ibu SD tak pedang nyoe na, meutua nyang baru-baru, nyang ban tamat, macam. Eh, cuba betul yang dah. Bilang sini. Meunyoe meunan nyan hana rati nyan, nyoe boh umu nyan. Nyoe payah jeuet nyan pendidikan nyan. Kon nyan peureulèe peurunoe. Hari nyan tamong lam rumoh sikula, lam rumoh sikula pendidikan malah ye lagèe bunoe. Jak bunoe meulagu. Meulagu nyan hana peureulèe. Lagu nyan hana meucéh teupeurunoe bak rumoh sikula, bak kadang-kadang keudroe teubiet meulagu. Nyan ubé nyang ka jeuet lagu nyang ka tamong kaset, nyang ijak sikula atan, jeuet ikarang lagu, malah gèt lagu awaknyan. Bak sikula lagu ureueng nyan ipeurunoe, peue lagu ipeurunoe, nyang kadang-kadang malam ka. Naik-naik ke puncak gunung, tinggi-tinggi sekali. Ada gunong baik ke bah manyang. Malah na lagu nyang kureueng aja lagu. Potong bebek angsa, masak di kuali. Nyan manyak keunoe pak, kan kurang lagu nyan tapi mahal kurang ada. Potong bebek angsa, masak di kuali, nona minta dangsa, nyan dangsa, nona lakèe dangsa. Dangsa nyan cukôp maram, maram jadah bu nyan. Na teumeu dangsa, dangsa nyan kan tari awak-awak Eropa nyan. Nah, model dangsa kan, na inong sok jeuet keutat, hana agam saboh, keunan model puta-puta meunoe nyan, inong tu dong jumpa nyan. Nyan dangsa. Dangsa empat kali, peue dangsa nyang na limpak nyan. Sorong ke kiri, sorong ke kanan, nyan tulak wie, tulak uneuen. La, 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 la. La, ka hana jeulaih. Oh, lheueh dangsa tulak wie, tulak uneuen, ho tulak. Nyan keuneuk ngon peue jih? Jih keuneuk jih. Hana payah peurunoe lagu nyan. Kok jai lagu hana peureulèe peurunoe. Sayonara, sayonara, nyan lagu Jepang. Sayonara bahasa Jepang. Awak Jepang sayonara. Sampai berjumpa pulang, buat apa susah, buat apa susah, susah itu tak ada gunanya. Ini cukup bangai ureueng. Buat apa susah, keupeue ka peugah susah, keupeue ka peugah susah, susah nyan ka peugah. Bahasa Indonesia buat apa? Nyoe bahasa Aceh, keupeue ka peugah susah, keupeue ka peugah susah, susah nyan hana arti, susah kan hana peugah tatrok keudroe, hai bangai hai. Ya? Buat apa susah? Keupeue jak peurunoe lagu nyan? Lagu itu tidak maju dan tidak akan pernah maju. Na maju lagu nyan. Lagu Balang Kuat dari mana maju? Mesti dah buka kaset na ureueng bloe. Takheun buka. Balonku ada lima, rupa-rupa warnanya, meletus balon hijau dot. Tapeugah keu kaset, lagu 50 ribèe rupiah. 500 rupiah na peugah. Tapi keupeue geubunoe lé ibu nyan sabe, alah, hai ibu bangai. Han maju lagu nyan geubunoe. Lagu nyang maju uroe nyoe malah yang tidak diajarkan di sekolah itu yang maju. Hai, baroesa jih lagu nyang cukup maju di aku lagu. Sakitnya tuh di sini, ya. Sakitnya tuh di sini, sakitnya tuh di sini. Nah, telepon nomor lagu nyan. Tapi meledak lagu nyan. Peue lagu lom? Goyang lumang lé. Ayo goyang lumang, agar hati senang. Ayo goyang lumang, apa aja kamu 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 ya? Maju ke? Malah nyang akan ke lagu maju, nyang hana peurunoe baik pula. Cintaku klepek-klepek sama dia. Sayangku klepek-klepek sama dia. Oh, cintaku klepek-klepek. Klepek-klepek nya kan ada mana boleh tersimpan. Mereka tu bahasa Aceh, mereka dengar, ha, cinta lôn muprek-prek puji. Tapi maju. Mana pula kaya? Idong kamu keu-keu igoe upa nyoe. Nyoe sistem pendidikan nyoe nyang salah nyoe. Ya, boh umur namiet na. Geutanyong lé ibu sikula, "Man peue cit lôn peurunoe teupeu nyan?" Meunyoe kan tanyong lôn peugah. Meunyoe hana neutuoh peurunoe nyoe filem saboh filem karton Malaysia. Peue filem? Upin dan Ipin. Ka cit nyoe Upin dan Ipin, gob filem karton tapi mendidik ka lagèe filem Indonesia. Ipeubah sinetron, tapi mandum peuhancô rumoh tangga, filem selingkuh. Tiga filem kartun dipeugah, tapi mendidik filem gob. Cina filem Upin Ipin. Bah ijak beungoh teungku lam rumoh sikula, iduek lam rumoh sikula. Teungoh iduek-duek, teungoh imé-imé lam rumoh sikula, mé buli, bah ibu guru dan trok, ipong jikheun. "Eh, eh, eh, Bu Jasmine datang." Berdiri semua, dang dulu. Ban trok ibu geutamong, "Selamat pagi, cikgu." Ya, "Selamat pagi, anak-anak, silakan duduk." Baru duduk. Ya, pakon han meunan peurunoe bak rumoh sikula, nyan ka adab, ah. Uroe jih nyan neutayan bak sikula. Cinta nyang bak ureueng tuha-tuha jameun nyoe. Ureueng jih ureueng awai, watèe trok rumoh sikula, Teungku Sab hana tamong lom. Geuhnyan dudoe watèe ka tamong, geudong guru bak babah pintoe. Nyan guru geudong bak babah pintoe. Aneuk miet idong idéh ibaréh. Ikheun aneuk miet, "Istagim, istagim, salaman, assalamualaikum, assalamualaikum." Beutôi lé guru, "Waalaikumsalam." Baru itamong aneuk miet, tamong. Itamong memang pulang baréh tamong. Watèe itamong ijak imat i jaroe guru, sab iteugom jaroe guru, icôm jaroe guru. Tajô aneuk miet saboh teuk. Nyang meuijo habéh idong. Nyang toi sampôh idong. Watèe nyoe woe sikula ka baca doa. Lheueh baca doa, baru beudôh mumat jaroe lom ngon guru teubiet sidroe-droe. Uroe nyoe na tanya. Ka meuibadah na. Hana peugah beungon lôn. Uroe nyoe ngon lonceng. Teng, neng, neng, blum u dalam. Watèe na woe, deng, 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 blum u luwa. Nyang meunyoe ka su lonceng woe, Teungku, nyan dak geutôp pintoe lé guru, urat jeundela jih. Aneuk inong. Halo, aneuk inong. Aneuk inong umu 9 thon ka meuhét. Umumnya, walaupun na ureueng inong hana meuhét lom. Tapi umu 9 thon, droeneuh geupeugah lam kitab ka balek. 9 thon umu. Meunyoe meunan aneuk geutanyoe tajok bak SD, umu padum thon? 6 thon. Sama dengan meunyoe umu 9 thon, glah 3 sikula, ka 9 thon. Umu glah 3 aneuk teuh bak sikula, ka meuhé, ka meuhalangan. Meunyoe meunan aneuk miet ka meuhé, payah itu'oh huköm hé. Bèk na wak meuhé nyan seumayang. Bèk na wak meuhé tamong lam meuseujid. Bèk na wak meuhé jak mat Quran, ibaca Quran. Payah peurunoe mata nyan. Glah 3 payah jipeu. Meunyoe hana jipeu, pasti jipeubuet desya. Nyang peurtama desya ma ngon yah. Aneuk nyan desya guru. Idong na ka neutem keunan, peue pasai hana peurunoe. Geuseuôt lé guru, "Nyan kon tugaih kamoe, Teungku." Soe cit tugaih? Tugaih Teungku bak dayah, neujak lé ma neujak. Tugaih agama kon tugaih Teungku mantong. Tugaih agama, tugaih ureueng-ureueng nyang beragama. Anda komunis apa orang beragama? Punya agama saya, tugas Anda mengurus agama. Nyoe mandum tugaih tanyoe malam nyoe kon tugaih Teungku. Peusilan leumpông kuta blang nyoe na mak sikuyah peugah bak lôn mantong nyang cegah. Hana seh, neubuet droeneuh bandum tugaih. Aneuk miet muda lam gampông, dua maksiet cok gong. Na pos-pos nyang kira-kira teumpat reuma-reuma uroe nyoe, ha, nyang lagèe meukanan bak koran na keujadian, keudè-keudè teumpat maksiet inoe duek keumue, jitet. Meunan nyoe mubuet nyoe kai padé. Maksiet ramé-ramé jijak keunoe. Tamita cara ramé-ramé jih, tugaih geutanyoe ureueng Islam. Bèk tameukalon-kalon, udép geutanyoe lagèe udép lam kapai ie. Ureueng lam kapai ie, ureueng udép lam bot, teungku, na nyang i ateueh, na nyang bak ulèe, na nyang bak ie likot, na nyang bak teungoh, na nyang lam kama meusén miyueb keudè. Geuduek maséng-maséng na posisi. Geubeudôh sidroe ureueng bak geuduek bak teungoh, geucok banci, geukhok teuk, geupeuruhueng bot, tum, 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 geutak aleue bot. Geutreun ureueng nyang watèe geukheun, "Peue ka kapeuruhueng nyan?" Geutreun lé ureueng nyang peuruhueng nyan, "Peue tugaih kah, urusan kah, kah ka geuduek." Hai lé watèe, "Di watèe, watèe, urusan, urusan kah." Geubeudôh ureueng nyan, "Dia, nyoe cit, watèe." Meunan tan lé nyang peuruhueng bot. Geujak ureueng bak ulèe geukheun peue bukan nyang peuruhueng. Geukheun ureueng nyang bak ulèe bukan peuruhueng. Beutôi lagèe nyan, kau urusan kah, nyoe lôn lupa dua droe. Kah bak geuduek. Di dalam bak ulèe, di bak ulèe. Geuduek droe bak ulèe meunonton, meunonton. Meunyoe bak nonton-nonton, ruhueng bot, entek. Hak bukan kat nyan sidroe, di bak bak bot keumah. Maksiet lagèe nyan lam gampông, meunyoe tapeugah, "Nyan urusan lôn, Teungku, nyan rumoh lôn, nyan lampôh lôn, urusan ureueng gampông nyoe." Neucok gampông-gampông nibak u laôt keudeh nyak nyoe. Cok lampôh-lampôh, rumoh-rumoh, keu u laôt, ideh duek, bèk duek lam gampông gob. Bèk gara-gara droeneuh jidhom mak geudhom maksiet Tuhan, meugeudhom bala Tuhan mandum ka meugeudhom. Nyan meunan, meunyoe ka neuduek lam gampông, ka neuduek ngon masyarakat, hanjeuet meunan. Tanggung jawab kita bersama. Nyoe keuh nyang pernah Nabi Musa teupeu bak saboh watèe geutanyong bak Allah, "Ya Allah, pakon sidroe nyang peubuet maksiet mandum geudhom bala?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Musa, hana payah lôn jaweueb, ci ék ateueh bukét Tur Sina." Neubeudôh Nabi Musa neuék ateueh bukét, watèe neudong Nabi Musa ateueh bukét, iék sidom, cukôp jai sidom keudéh. Ibeudôh sidom lam kawan nyan, ikab laju. Watèe ikab, geurôn laju Nabi Musa, geupeu laju mandum. Geutanyong lé Allah, "Musa, nyang kab kah padum nyoe?" "Oh, ya Allah, lhèe nyoe, lhèe dua." "Maka kapeue mandum?" "Deube, wah, oh." Nah. Nyan ka teungoh leuga. Nyan keuh meunan. Tanyoe sineuk sidom ikab keunoe tacok apui mandum tasuha. Meunan meukeunong. Maka hadirin yang berbahagia, lôn kuwoe bak cerita that bunoe. Tugas agama, tugas orang-orang yang beragama. Uroe nyoe jeuet tapike meunoe tugaih. Tugaih teungku sagai dakwah, tugaih teungku sagai peugah agama, di guru kon nyan tugaih. Jadi maka lam rumoh sikula ka jibagi tugaih lom. Aci nyoe lam rumoh sikula, nyoe guru olahraga, nyoe guru fisika, nyoe guru kimia, nyoe guru matematika, nyoe guru agama. Ibeudôh aneuk miet, icok buku, buku agama. Ituléh nyan, siapakah malaikat yang menanyakan di dalam kubur? Nah, pertanyaan, siapa malaikat yang menanyakan kepada kita di dalam kubur? Icok buku nyan, itanyong bak guru olahraga. Pak, soe Pak malaikat tukang manyang lam kubu? Geujaweueb lé guru olahraga, nyan keu urusan lôn nyan. Ikeudeh bak guru agama ka nyan. Ibeudôh itanyong bak guru matematika, "Pak, Bu, soe Bu malaikat nyang tukang peutrôh ujeuen?" Geujaweueb lé ibu matematika, nyan keudeh nyan ka tanyong bak guru agama. Jadi geupike lé gobnyan, tugaih agama, tugaih guru agama. Jadi meunyoe nyoe lagèe nyoe tabagi tugaih, Watèe maté lam kubu singoh. Jadi malaikat pun maséng-maséng tugaih jak. Ban jak malaikat, "Assalamualaikum," tidak usah tanya macam tu, malaikat, "Man rabbuka?" Beutôi lé ureueng nyan, lakèe meu'ah, Pak. Lôn kon jurusan agama, jurusan olahraga. Jadi beutôi lé malaikat, "Uma lakèe meu'ah, salah tanya, berarti engkau sampai ngurus." Nyang saboh teuk, nyang ka payah nyang malaikat ka dijak. Nyang saboh teuk, "Droeneuh peue jurusan, Bu?" "Lôn matematika, Pak Malaikat." Tapi 500 kali peuet bagi nam, padum droeneuh. Hana tanyong man rabbuka. Bang tanyong nyoe soe, nyoe teungku nyan baru, "Man rabbuka wa man nabiyuka." Bak teungku. Nyan keuh jak hanjeuet geuh nyan tugaih teungku. Tugaih geutanyoe mandum, aneuk ka jok bak geutanyoe. Ah, nyoe yue bi agama, yue bi pendidikan. Peue pasoe pendidikan? Nyan keuh nyan bak nyan payah peugöt. Di Aceh nyan jeuet. Pelajaran menyanyi, olahraga, hana penting. Hana penting. Hana penting nyan. Manyak SD pun olahraga, yue olah keudroe jeuet. Malah uroe kareuna uroe nyoe nyoe maka olahraga agama hana pulop lam olahraga. Olahraga uroe nyoe kan olahraga agama tu. Ci neupeugah bak lôn uroe nyoe, ci neupeugah saboh olahraga nyang hana lheueh agama, ci peugah. Olahraga apa? Meuka olahraga ureueng peugah-peugah raga. Imeu'en bola badminton uroe nyoe, imeutaroh. Kan imeutaroh, ikeue droe ka jula malam pungoi. Bayeue-bayeue bola. Taroh cit. Bayeue-bayeue ié, judi cit. Ipeugah bola voli uroe nyoe. Cocok uroe timang nyan bola voli. Nyang cudu-cudu jiplong peunoh. Tapi ke, jimoh that latihan kan judi ba. Udah peue, udah peue tu. Mandum maksiat. Imeu'en bola sipak nyan cit maksiat lagèe nyan. Nyan kan ureueng meu'en, ureueng nonton judi luar biasa. Cit watèe musim bola-bola Piala Dunia. Watèe malam nyang bak keudè, poh-poh 4 malam geumeujaga. Wah, meusti aneuk uji moto, sini gapo, nyang kaya-kaya aneuk uji moto meusti. Nyang gasien aneuk uji Honda. Oh, gasien dah, aneuk uji tangèh. Nah, nyang gasien dah, aneuk uji mantong, hana boh, jadi boh aneuk uji dah. Paléng ubat sama-sama ureueng até dingin. Judi. Maka uroe nyoe, meunyoe olahraga nyan dibantu lé pemerintah, uroe nyoe jiteubiet-teubiet dana olahraga miliar jiteubiet dana. Aci neupeuduek musabakah? Musabakah nunggu. Pane jok na bena, jok piala bebe ka akuan. Lemong piala bena, foto prak-prak, hok kena ba piala limpah kan. Tak pudong hal lagu, tantram jip-jip. Dak meudeh bèk meunan, meusti juara musabakah iba u Tanoh Suci, juara musabakah beurayeuk ibi pai piala. Meusti aneuk yatim ibi honda-honda meusaboh, nyoe keuh nyang na jipeubi piala. Nyoe piala foto, woe u rumoh peuduek di tepi, tutoe ni na piala 18 boh. Hana geubuang. Tapubloe han lagu ni, takeujok keu piala nyan. Tapi meunyoe bak maksiet, luar biasa. Nyan, maka hadirin yang berbahagia kan, maka lôn peugah bunoe teuboh umu bak sikula, teuboh umu. Padahai bak rumoh sikula nyan hana le peureulèe pelajaran. Pelajaran rumoh sikula ka hana leubeh bak lhèe boh nyang meunyoe bak SD. Cit tajak sikula kan cit lhèe macam sagai peureulèe. Nyang peurtama teumuléh, nyang keudua membaca, nyang keulhèe keumira ka jeuet. Ya, ya. Teumuléh, keumira, membaca. Asai jeuet takeumira, jeuet tameubaca, jeuet teumuléh, ka beureh. Ilôn ban lhèe macam nyan bak SD ka jeuet. Maka ilôn hana manyang jeuet sikula, ureueng bak adat tajak manyang that nyan jeuet peureulèe. Ilôn ban lhèe macam nyan jeuet teumuléh, jeuet teumuléh. Tulésan lôn cukup lagak. Cukup lagak tulésan lôn. Hana maté, neuba polpen kaligrafi jeuet, sira lôn duek inan yue tuléh. Bahasa Arab lagak ilôn tulésan, bahasa Indonesia lagak. Ilôn yakin beutôi-beutôi persen lagak tulésan lôn. Bahkan yakin lôn, kalau tulésan dokto cukup hancô tulésan. Maka yakin ulôn lagak tulésan lôn. Di dokto ka hék, jadi pula beutôi tulésan cuci ureueng na, ya, baru beli. Kali nyan membaca jih ulôn. Ilôn jih membaca apa ni baca, jih baca. Kali nyan keumira jih, ilôn ulèe cepat keumira Allah. Cukup cepat keumira nyoe. Ka cit ilôn keumira nyoe cepat. Cit deungoe, lôn keumira. 300 tambah 50, 350, 400 tambah 50, 450, 500 tambah 50, 550, 550 tambah 50, 600, 600 tambah 50, 650, 650 tambah 50, 650, 650 tambah 50, 700. Nyoe kan? Oh, nyan Hanafi, buku bukang nyoe Hanafi. Cuba tanyong nyang malam nyoe nyang S2 cit tanyong jaroe. Nyang S2. 600 tambah 50 belum? 650. Kata lu SD, Hanafi. Ini SD kan aja. Jadi nyang S2 baru dia ni. Uroe nyoe sidroe aneuk dara na S2 atau S1 keureuja dudoe bak supermarket. Keureuja bak supermarket, iduek bagian kasir. Tameubloe, tacok péng 20 ribèe, tabloe aqua saboh 4 ribèe, tacok péng 20 ribèe bagi. Payah deungon meusén balek 16 ribèe. Nyan ka S1 payah deungon kalkulator. Tiga minggu nyan hana payah meuteukon kalkulator dia pun. Meunyoe teukon kalkulator, keupeue cit manyang that jai gula, mau nyoe. Nyan jadi pih nyan deungon S2 pih nyan deungon, bèk deungon nyan cit deungon. Nyan baru kira cara ureueng. Meunyoe meunan bèk habéh umu tangieng. Akhirnya ureueng nyoe, SD 6 thôn. Nyoe kan beungèh lôn keu ureueng sikula, kata lah. Tapi bèk sampai teuboh umu nyang pendidikan nyang hana bermanfaat keunan. 6 thôn bak SD, tamat SMP 3 thôn. Ka 9 thôn. 9 tamat SMA 3 thôn. 12 thôn tambah kuliah 3 thôn. 15 thôn. 15 thôn bak meunyoe jak beuet. Ka jeuet peugah dayah, he. Ka jeuet peudong dayah. Tapi ternyata 15 thôn jitamat kuliah, kadang meubuet dalam na. Ka teuboh umu. Nyan nyang keubuet di laén, buet di dunia. Di akhirat cit hana manfaat, eh. Nyan keu donya sagai. Maka lôn peugah bunoe meutamah thôn musibah keu geutanyoe. Nyan jeuet bèk keunong that ngon thôn barô. Maka hadirin yang berbahagia, malam nyoe taperingati thon barô droe, thon barô Islam. Apa peristiwa-peristiwa di tahun baru? Nyoe kelebihan luar biasa di Kubah. Ureuëng uroe nyoe diperingati 1 Muharram. Nyoe ka umumnya geutanyoe ureuëng menyambut 1 Muharram, geupeugah kan? Kamoe peringati 1 Muharram. Ini 1 Muharram nyang taperingati. Tapi rupanya peristiwa nyang geukeubah lé Allah, hikmah nyang leubeh rayeuk, kan bak 1, bak 10. Ya, ini kan hana peue nyan. Bak 10 Muharram. 10 Muharram nyan geuboh nan uroe Asyura. Asyura bahasa Arab. Asyaratun 10. Di asyara 10. Beujeuet bahasa Arab. Tingkat BO-BO meunan leupie-leupie beujeuet katanya. Sebab bahasa Arab, bahasa komunikasi kita dengan Allah. Ijai siuroe simalam limong boh watée seumayang, nyan bahasa Arab seumayang. Seumayang nyan peugah haba ngon Allah. Meunyoe bahasa Arab hanjeuet sama dengan hanjeuet peugah haba ngon Allah, tidak pernah nyambung kita dengan Allah, tidak pernah connect. Nyang keujak hantrok sampai nyang tawa. Ada dia ureuëng mat HP, HP na nombor nyang hana beutôi, pane trok dengan tak telepon-telepon tu. Tapi beutôi HP, nombor yang Anda tuju mohon periksa kembali tujuan Anda. Nombor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Nyan tapi itu hana tom nyambung, bahkan lemboi salah. Geutanyoe ngon Allah lagée nyan, pakon tanyoe hantom pernah connect dengan Allah. Dekat keu seumayang pakon hantom khusyuk. Hana beutôi tabaca. Hana jeuet bahasa Arab. Meunyoe bahasa Inggris, oh, itu pun geuneuk aku. Beujeuet. Apalagi singoh na rezeki Nabi Allah tajak u Tanoh Suci. Meunyoe trok u Tanoh Suci nyan cit beujeuet lam bahasa Arab, BO. Ya, BO sapat nyang beujeuet, dia sampai bangai tu. Ata sifeuet ureuëng Aceh lôn kalon, bunoe ureuëng Aceh, ya ureuëng Aceh. Persatuan ureuëng Aceh hana keu. BO tan kon persatuan ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh bak peugah hebat. Bak peubuet hana, buet peuteh dong nyoe. Ureuëng Aceh meunyoe peugah persatuan. Saudara-saudara, na kheueh bansa Aceh uroe nyoe. Lagée saboh ma, saboh yah. Jeuet. Kon nyan, kon, bunoe peuteh dong kon. Bak peugah saboh ma, saboh yah. Oh, saboh ma, saboh yah, nyang pakai ureuëng. Nyan ureuëng peugah nyan, nyang tapaléh sai rumoh ngadun nyan kon. Saudara-saudara, tanyoe bansa Aceh, na kheueh siôn gaphan saboh keureunda. Siôn gaphan saboh keureunda, meunyoe keunong tsunami. Nyan lak keureunda. Pasal lam plastik, keunong jeuet lé beutôi. Meunyoe watée ka kaya, hai tem lé ngon geutanyoe. Awak Jawa, lôn kalon di Arab. Awak Jawa bai treun usah treun moto nyang di Arab, icok ija ipalét bak ulée. Meusi ija mirah-mirah mandum. Meusi ija lam kawan ramé, dia kan kop jan ureuëng. Mirah, meuikat ija mirah nyan pakai awak Jawa. Atau ija ijo, na nyang model bungong-bungong ipeudok bak ulée. Ija ju mandum meunan. Awak Aceh. Nyang watée phon manasik haji geupeugah nyoe geutanyoe trok keudeh na pembimbing ibadah, na pembimbing, na macam nyoe, na karu, na karong, karu ketua rombongan, karong ketua rombongan, karu ketua regu. Bibi karu deh trok keudeh. Cocok meunan karu. Meunan treun moto jih di Arab, lôn kalon. Ban treun moto, prah treun moto jak Masjidil Haram. Nyoe inoe kan cukup jauh keudeh Teungku. Inoe lagée terminal, jak ju keudeh. Jak ju dapat nyang ban treun ureuëng kop jak. Jak ju, au, au. Nyang na peurumoh droe kumat ju, jak ju. Peunoh, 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 tenang, tenang, peunoh. Nyan keuh ulée ko. Dudoe moto teulaka ramé, mana dia moto lé. Udah nyang bak peurumoh, awak nyan, oh. Rumah ka beulao dengan nyoe, nyoe. Oh, dia jahat, teman. Anak beutôi ni, mesti saat ni. Trok keunan ka hana buhoe meuseujid, ka hana tauhu meuseujid, ubé raya aneuk tuho tamong. Keuneuk woe aneuk tuho lé jalan. Dudoe ingat kiban jalan ada teumanyong nyoe. Bahasa Arab hanjeuet. Dudoe ingat keu jalan kiban nyoe. Cara leubeh jalan bahasa Arab. Bak geujak-jak bak dakwah, ingat makna Fatihah ka Teungku peugah, "Ihdinas siratal mustaqim," tunjukilah jalan yang lurus. Ingat di jalan siratal mustaqim. Geucukeh dakwah Arab sidroe. Watée geucukeh awak Arab, iyue lé awak Arab. Geukheun bak awak Arab, "Ihdinas siratal mustaqim." Awak Arab di kamoe man. Geukheun lom, "Ihdinas siratal mustaqim." Iyue lé awak Arab, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Beutôi nyan? Amin. Sidroe ureueng Aceh geuéh lam hotel. Hotel di Arab lampu cukup le. Di Arab teungku apui hu, apui listrik nyan luar biasa. Lôn tuan lôn bloe ngon tagun-tagun ie bak saboh nyan, gayong tagun ie, trok beuju ie nyan, semacam dispenser bak nyoe, di gayong tu. Kadang pasoe nyang dua boh biah ie nyan. Lôn cok, lôn peuduek ie, lôn culok bak listrik nyan. 5 minét, cung, cuju ie. Lôn su cok nyan, lôn preh leupie teungku, tiap cit teungoh jeuem hana leupie-leupie. Nyan dub teuga teugangan listrik di Arab. Di Aceh nyan keuh jeuet umat Arab sabe cit nyan bak ureueng soe nyan, nyoe ka lupa sabe-sabe keukurangan apui, hana apui. Listrik di Aceh nyan cit miyueb voltase apui cit nyan. Jeuet 220. Ha, kadang-kadang rumoh nyan cit lampu, wah, wah, wah. Nanti tapeugah haba sigoe-goe, bak rayeuk lampu, wah, lé apui ni. Tadi nyang bawa son pakon, bang, hase apui, supaya taplè minyeuk baru lé apui. Nyang listrik nyoe. Di Arab pula apui. Listrik cukup teuga teugangan listrik di Arab. Rupanya lampu ipeuduek cukup le, cukup peungeuh, jeuet piléh breueh jih, basa jeuet piléh buru. Lam hotel, ipasang lampu di Arab nyang meunan. Nyang bak sagoe saboh, bak sagoe nyan saboh, bak teungoh saboh, bak sagoe saboh ipasang mandum. Kok peungeuh rupanya, sidroe ureueng han teungoh malam lampu le that. Jika nyan cukup le lampu han teungoh, sabab teugeue rumoh hotel geupeudeuh lampu, geucok ija-ija geupeumuka. Karena han teungoh keuh hana geutu'oh peulon. Sebab meunoe jih hotel di Arab, bak pintoe nyan, jikunci pintoe jibi semacam kartu kad. Lagèe kartu kredit, nak lagèe peue kan ATM, lagèe ATM. Jadi kartu nyan watèe keuneuk buka pintoe, tacok tasampôh bak kunci. Sap, tapeuduek model elektrik, tatulak di pintoe, teuhah pintoe. Kon lagèe rumoh geutanyoe, tapeupoh ngon Honda, teuhah pintoe. Jadi, nyoe teugoe lakoe, teugoe, "Assalamualaikum." Geukheun lé peurumoh, "Waalaikumsalam." Ka buka pintoe nyan. Beutôi lakoe, hana payah lé, Honda-Honda ka u dalam. Di Arab model meunan, jeuet tatulak pintoe, sap, tabuka pintoe, tacok kartu nyan, bak binéh pintoe taculok. Duh, mungken nyan bak hotel-hotel mewah ka jipakè jinoe lagèe nyan. Ban taculok kartu, udép ju lampu, udép AC. Hana payah tamita remote AC. Watèe taneuk teubiet, tatarek kartu nyan, syup, tatarek kartu, tateubiet, tatarek pintoe, meugunci pintoe, lampu maté, AC maté untuk menghemat listrik. Rupanya ureueng Aceh bunoe han teungoh di lampu le that, beugèt tarek kartu nyan. Pluek tarek kartu, maté lampu mandum, maté AC. Beusu'um teuk. Watèe su'um tinggai, uma jai su'um that. Memang cukup su'um di Arab. Geucok kartu geuculok lom, pluek geuculok. Udép AC, udép lampu lom. Han deungoe keudroe. Nyang maksud geuh nyan meunoe. Maksud geuh nyan, lampu buleuen AC bèk maté. Tapi hana keunoe cara ka dua malam hana deungoe, hai geupike. Meugeudang sabab bak pintoe geupreh awak Arab. Wah, ijak awak Arab, duduk, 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 ijak awak Arab. Geuhôi awak Arab. Resepsionis, dalam bahasa nyoe pelayan hotel. Geudang geuhôi awak Arab. Awak Arab. Hoi. Oh. Ada yang Aceh tu. Geutawök. Keunoe, keunoe, keunoe. Watèe itu lé awak Arab geupeugah jaroe meunoe, ijak awak Arab. Awak Arab ijak nyan kon jiteupeue bahasa Arab, karena jaroe geutawök. Watèe ka toe tengok lé awak Arab. Ma. Ma bahasa Arab, apa bahasa Indonesia, peue bahasa Aceh. Karena gobnyan geupaham deungon bahasa Aceh, baik keu ma. Beutôi, bèk mama na. Geugam boh geukheun kutumbok, ya keu ma. Geulakèe tumbok awak Arab. Padahai boh awak Arab, ubé mok. Meunyoe tumbok nyan ngon becak wéh goe bunoe. Tapi lakèe tumbok awak Arab. Geukheun bak awak Arab, "Ha, lampu ka peuleueh dah. Ijak jai lampu hana deungoe." Hana jiteupeue awak Arab. Ijak ngieng awak Arab. Lampu, lampu, lampu ka peuleueh. Jahe awak Arab. Sudah tinggai hana jiteupeue lampu. Watèe lé lampu bahasa Aceh, bahasa Arab. Rupanya na geujak-jak bak dakwah, tinggai geuh ka geujak-jak dakwah. Ijin pun na pernah geucerita, nur adalah cahaya. Di Nur Aini, cahaya mata, Nur Baiti, Nur Hayati, cahaya kehidupan. Berarti cahaya, lampu kon na cahaya. Berarti nur. Geukheun bak Arab, nur, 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 nur. Meutamah mumang bak Arab. Ada heu bak Arab, kocak. Dudoe ingat geuh. Nyoe ka neupeugah lampu, tapi hana kuyue peumaté lom tuwoe. Ingat cit maté kiban cara takheun. Rupanya watèe keuneuk jak u haji, ureueng sampéng rumoh nyan na ureueng meuninggai. I teungku na geupeudétoe, watèe geupeudétoe teungku geukheun, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ka maté teungku bulan. Ditinggai bak innalillah maté. Geukheun bak Arab, "Hai, nur, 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 innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Bahasa Arab. Tunda ai pakai. Ini beujeuet. Beujeuet. Meunyoe hana jeuet teupeu hana respon teupeu. Nyang keuneuk lakèe meu'ah. Tanyoe abu imum syik lam gampông, kan? Leubeh-leubeh nyang ka meunyangkot deungon agama dari dinas syariat Islam. Nah, dari dinas-dinas syariat Islam nyang mewakili adat, nyan beujeuet pidato. Bèk payah eu lé konsep. Nyoe baca konsep meunan nyan ureueng hana serius nyan. Droe hana serius, baca kamoe hana serius baca. Hanya nyan memalukan nyoe. Dalam profesi nyan peugah bak ureueng surah-surah, hana eu keunan dan. Nyoe tengok, tatuléh meusti hadis beu. Hadis bukan Rasulullah nyang bèk salah. Ini baju surah-surah dalam rangka tatingkatkan din syariat Islam. Bagaimana Islam nyoe di bumoe Aceh beusejarah kafah, bèk sejarah kafah, tamah keudroe. Nyoe sejarah beuleungkap, bèk sejarah kafah mantong, sedangkan Bangla nyan kon nyan. Wajib meunan. Nyan lakèe meu'ah, nyan payah meunan. Jadi ngat serius ureueng. Meunyoe tanyoe sendiri hana serius, nyan ureueng deungoe hana serius. Meusti tanyoe lam rumoh tangga droe hana serius, nyan leubeh lom. Beuserius. Nyan beujeuet. Nyoe sama-sama tabaca, kalau kita uji pin, ka keu sama-sama. Bukan lé kon na keuneuk peugah. Lôn peugah bunoe bahasa Arab, ka? Nyang keuneuk Asyura, kembali kepada Asyura bunoe, 10 Muharram. Jadi peristiwa 10 Muharram geupeugah lam kitab, nyang cukup le keulebihan bak 10 Muharram. Maka bak 10 Muharram nyan geuyue puasa, karena Yahudi puasa 10 Muharram. Yahudi puasa 10 Muharram. Rupanya sidroe ureueng geuceurita lam kitab, ureueng nyan ureueng gasien. Gasien. Karena singoh 10 Muharram, sibasa nyoe singoh 10 Muharram, malam nyoe geukheun bak peurumoh ngon aneuk. Hai, singoh 10 Muharram Asyura beuh. Puasa, puasa. Mandum puasa. Seuôt lé aneuk, seuôt lé peurumoh, gét, gét, gét ayah, gét. Puasa mandum paih 10 Muharram puasa. Rupanya watèe ka seupôt teungku ka rab poh 6 nyoe pasal nyoe, teuingat lé ureueng po rumoh nyoe nyang peumimpin bunoe nyang agam nyoe. Teuingat gobnyan, gobnyan ka tuha, teuingat geuh. Nyoe man saboh rumoh puasa, cuma buka acan. Kenapa dah buka puasa? Teuingat gobnyan adak meunan péng meusiploh ribèe. Tabloe es, tabloe sitrop, nyoe ka jinoe taplè lam drong, tajieb saboh rumoh. Tapi péng 5 ribèe kan, pat tamita péng. Uroe ka seupôt uma, bagi, meumeudah ngon cak, ngon ié babah nyang tabuka puasa. Dudoe geukalon saboh rumoh ubé raya lam gampông nyan. Ingat, nyan rumoh ureueng Islam, sipa tajak bak rumoh nyan. Jak lakèe seudeukah, kadang jeuet geubi seudeukah. Jeuet teuma buka. Geujak nyoe bak rumoh nyan, cok-cok pintoe. Assalamualaikum. Jaweueb lé ureueng po rumoh, "Waalaikumsalam." Buka pintoe. "Ada apa, Pak?" Geudong timang bak babah pintoe, geubeuet jaroe, "Neubi seudeukah keu lôn tuan nyoe. Neumeuseudeukah keu lôn 10 ribèe rupiah, meunyoe meumpéng keu lôn, neumeuseudeukah keu lôn 10 ribèe. Lôn keuneuk bloe teuma buka kamoe, bak uroe nyoe ban saboh rumoh puasa." Ubé péng seutrop, ubé lôn bloe seutrop, seutrop lôn bloe, peue nyang mungken cit teuma buka. Meunyoe lôn bloe ngon seudeukah keu lôn uroe nyoe, lôn keuneuk meudoa, keunoe uroe nyoe uroe nyang luar biasa, uroe nyoe uroe peunoh hikmah. Ka geumpék-pék nyan. Geuseuôt lé ureuëng kaya nyan, neujak lé ku neujak. Apa kamoe lagée nyan? Hana payah ka keucocok keunoe keunoe. Atai jih sifeuet nyoe, atai kana ureuëng peugah, meunan, ka keucocok keunoe deh. Nah, meunan. Rupanya ureuëng ka sinyoe watée geukheun meunan geukuteupeue peurasaan geugisa keu teupeu beuda geuwoe. Sira geugisa, ie mata rhot meucincong, idong meulambong meuluwa. Geuwoe laju sira geuwoe meugeumoe teuk, geumoe. Moe bahasa Pidie, bahasa kamoe jih ki. Bahasa Indonesia menangis. Bahasa Pidie moe. Nyang keujeuet na ubat saboh di Jakarta, pabrik jih ata ureuëng Pidie, Antimo. Di Antimo, anti klik. Jadi, kayaknya nyang muntah-muntah model klik, nyang muntah, berarti ubat nyan hana klik lé, kem-kem laju. Berarti kena mo. Jadi, guna Antimo. Jadi, ureuëng-ureuëng Pidie nyang hana-hana buet, jak Jakarta, jak cok nyang ubat. Ha, jak bri bak ubat, ya, ubat droe dia. Bukan. Rupanya sira geuwoe, sira geuklik, tinggai geuh, hana bri, hana ibi, kata hana ibi, keupeue ikheun kon-kon. Rupanya teungoh geuwoe nyan, teupeu teungoh geuklik nyan, teungoh geumoe nyan. Ijak Yahudi likot sidroe. Ngon unta. Ijak Yahudi ngon unta bacut-bacut, nunggu ié teungoh klik, ipeudong unta, unta nyang pakon pak neuklik, pakon neumoe mak. Pakon na kumoe, ka geucah peue até uroe nyoe. Kujak bak syedara, kuempat ureuëng Islam, tabe-tabe Islam. Tuhan jih ngon Tuhan lôn saboh, Nabi jih ngon Nabi lôn saboh, agama jih ngon agama lôn saboh, gampông saboh gampông, kamoe saboh keuturonan lom. Saboh suku lom kamoe. Tapi teunyata, mana tiep seudeukah, beu meusiplôh ribèe, kamoe kan puasa uroe nyoe, uroe nyang luar biasa. Padahai jak item jok seudeukah, keu lôn keuneuk meudoa keu jih, uroe nyoe uroe luar biasa, uroe nyang peunoh hikmah, ka geucurhat bak Yahudi uroe nyoe. Nyang keunan hana soe deungoe, curhat bak gob. Aku bak geupeugah-peugah bak Yahudi, teusentuh Yahudi, ui culok jaroe lam kantong. Iculok jaroe lam kantong, icok péng nyang basa nyoe, teupeu 100 ribèe ipeugah, nyoe pat, nyoe pat seudeukah lôn, keudroe lôn peurayeuk uroe Asyura. Di ureuëng nyang peugeramah laju, lôn kuah na geu-eu nyang icok, culok ju lam kantong. Aku terima kasih, lam nyoe ka lagèe nyan. Ibu Yahudi beurangkat. Meulikot Yahudi pernah keubah. Ada meunan di cara terima seudeukah. Bèk ikeu gob buka. Na dong na ureuëng teutajok seudeukah ikeu cak nyoe ka geu-, Anjing meunan. Nyang keuh maka uroe nyoe leueh teukeujot seudeukah geupasoe lam toh keu ibu inai. Rupanya teupeu ka leupah Yahudi nyan geucok lé ureuëng nyang ureuëng tuha nyoe geubuka rumoh geuh péng 100 ribèe. Cukôp seunang até keu ureuëng tuha nyan. Keuneuk grôp na, ilée nyan hai grôp ka tuha. Ingat geuh, talakée bak ureuëng Islam 10 ribèe payah pakèk proposal. Yahudi 100 ribèe jok lé peugah teupeu. Geumeudoa di ureuëng nyoe, geumeudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubri taufik hidayah droe lé Yahudi." Nyang geumeudoa, "Neubri taufik dan hidayah droe, ya Allah." Rupanya doa ureuëng nyang keutueng lé Allah bak uroe Asyura. Eunteuk meuramé ureuëng kaya kriet bunoe, nyang kriet bunoe. Meugeumeulumpoe cit. Bang geuéh malam meulumpoe sang-sang ka kiamat. Watée kiamat, ureuëng geubagi dua lé Allah lam padang mahsyar. Seugolongan manusia lam uroe tarek ju nyan. Nyang seugolongan manusia di bawah tenda lagée. Ureuëng-ureuëng nyang di miyueb tenda nyan calon-calon tamong syeuruga. Na lindungan, na payong. Jadi ureuëng nyan teungoh geuhôi lé Allah sidroe-sidroe, geuhisab sidroe, sidroe, sidroe teungoh geuhôi. Rupanya teupeu ureuëng kaya kriet nyan, nyang kriet bunoe i miyueb tenda nyan. I miyueb tenda nyan. Gobnyan teungoh geupreh-preh jatah tamong syeuruga. Geubeudôh malaikat. Geubeudôh malaikat geumat bak jaroe ureuëng kaya kriet. Geubeuet lé malaikat, "Teubiet! Teubiet!" Geuyue teubiet. Meutahe teuh ureuëng kaya. Geukheun ureuëng kaya nyan, "Peue jeuet teubiet?" Hinoe teumpat ureuëng-ureuëng nyang tamong syeuruga. Beutôi ureueng kaya nyan, mai dong ka tamong syeuruga cit. Beutôi, Pak, beutôi. Tapi sineuk keudeh rumoh lé. Deuh syeuruga. Geukheun lé malaikat, nyan nyang syeuruga nyan, nyan nyang Atikah. Geupeuleumah lam tanyoe pintoe nyang puléh nyan, nyan Atikah. Tapi awai, kheun malaikat, nyoe lé tapi kontrak. Teukeujot ureueng kaya nyan, "Peue pasai meunan?" Geujaweueb lé malaikat, "Nyan syeuruga nyan ka lheueh meutuléh nan droe keuh. Tapi gara-gara trok ureueng lakée seudeukah, bunoe ka deuh ka teunak macam-macam, maka nan droe keuh geusampôh lé Allah." Watée jiwoe si ureueng seudeukah-seudeukah nyan, meurumpok Yahudi, seudeukah Yahudi. Maka geutuléh nan Yahudi gara-gara doa ureueng gasien nyan, geutuléh nan Yahudi bak pintoe syeuruga nyan, geusampôh nan droe. Pakon geusampôh nan bak pintoe syeuruga? Sabab bak pintoe syeuruga na tulésan laén, "La yadkhulul jannah al-bakhil." Han jeuet tamong syeuruga ureueng kriet. Kareuna kah kriet, maka nan kah geusampôh Tuhan. Eh, Yahudi peumurah, geutuléh nan Yahudi nyan. Nyang meunan lam lumpoe geubri salah. Peue teukeujot? Watée teukeujot ureueng kaya nyan, teupeu han teungoh glé malam. Cukôp yo, singoh beungoh geucok péng lé baka nyoe sijuta, jak seutôt Yahudi nyan. U rumoh Yahudi geujak geutok-tok pintoe. Yahudi, Yahudi, dibuka pintoe lé Yahudi. "Ada apa-apa?" "Kabi kubloe syeuruga pulang." Trok Yahudi lakée meu'ah, "Pak, hana lôn meukat syeuruga." Hai kon meunan, hai meunan neupeugah. Meunoe keu ureueng nyan. Ilôn kon na keusalahan bacut barô. Trok sidroe ureueng Islam, ureueng nyang agama ngon agama lôn, jak lakée seudeukah bak rumoh lôn, kukheun macam-macam, kuteunak jih. Seuhingga watée iwoe jih ka na meurumpok ngon kah na kajok seudeukah 100 ribée. Oh, na Pak keu Yahudi nyan, ka sayang lôn ka lôn jok seudeukah 100 ribée. Nyang keu beukah ka lôn lumpoe kiamat ka trok. Nan lôn bak pintoe syeuruga geusampôh Tuhan, geutuléh nan kah gara-gara ka meuseudeukah 100 ribée. Meunyoe meunan kabi kubloe syeuruga nyan pulang, kabi kubayeue péng kah 100 ribée nyang pat cok laén sijuta. Trok Yahudi, ikheun Yahudi lagée nyan Pak lôn lumpoe, nyoe, nyoe. Meunyoe lagée nyan Pak, jangankan sijuta, Pak, meu 1 M hana lôn peubloe lé, hareuga maté, Pak. Hingga Yahudi nyan itamong Islam, imucab dua kalimat syahadat. Nyan jih ka lheueh na bak pintoe syeuruga. Ya. Rupanya rayeuk that hikmah meuseudeukah bak uroe Asyura. Nyang keujeuet geupeugah lam kitab, geupeugah lam hadis Nabi, "Wa man masaha fihi ra'sul yatim, au ahsan ilaih, faka'annama ahsan ila aitami waladi Adam kulluhum." Soe mantong nyang jisampôh ulée aneuk yatim bak beungoh uroe Asyura 10 Muharram, jisampôh bak ulée, au ahsan ilaih, sampôh nyan sampôh kasih sayang. Ngon kasih sayang ka gusok jih teungku, tabi seudeukah jih, au ahsan ilaih, berbuat baik kepadanya. Nyan sidroe aneuk yatim nyang tapeubuet lagée nyan, faka'annama ahsan ila aitami waladi Adam kulluhum, lagée ka tapeubuet kebaikan kepada seluruh aneuk yatim nyang na lam donya. Nah, le rayeuk that pahala. Apa peristiwa yang terkandung di 10 Muharram nyoe? Cukup le, meunyoe tapeugah malam nyoe, nyoe cukup le. Nyang kisah jih kan hijrah tu. Nyang pertama, sinoe nyoe sedikit kelebihan 10 Muharram. Alladzi taballahu fihi ala Adam. Nyan 10 Muharram. 10 Muharram uroe geutueng taubat Nabi Adam. Peue masalah Nabi Adam nyan? Masalah pajoh boh khuldi. Geutham lé Allah han geubri pajoh, geupajoh cit. Watée geupajoh, teungoh geupajoh boh khuldi, geutajô malaikat geuceuka bak takue. Krak, geuceuka. Meukeumat boh khuldi bak takue Nabi Adam sibuleuen. Seulama sibuleuen Nabi Adam han jeuet pajoh makanan. Han jeuet jieb minuman. Makanan han jeuet pajoh, ié han jeuet jieb. Meukeumat boh khuldi sibuleuen nyoe bak takue. Nyang keujeuet hikmah puasa sibuleuen lam Ramadhan. Meusti teuingat pakon puasa sibuleuen, kareuna meusangkot boh khuldi bak takue Nabi Adam sibuleuen, mantong sibuleuen meukeumat. Nyoe meukeumat sithon, habéh dah. Meusti sithon meukeumat, ka keu sithon puasa. Bang nyoe sithon, dah meusti buleuen dum ureueng hana trok. Meunyoe sithon sa lôn dua rasa kon meunyoe ku imum meukarat nyoe. Teungku Imum geulantak jeuet 2 buleuen dudoe geupiôh di rukoh barô. Kiban Teungku Imum ayo geukili, keu 2 buleuen awak ka hawa muka. Dan meunan lah leubeh kureueng kan. Ya, rupanya akhirnya Allah karena ka neupajoh boh khuldi nyan neupeugah donya lé Allah, neucok Nabi Allah Adam neupeutreun keu donya. Siti Hawa ikeudeh peuduek u Jeddah. Jadi Jeddah nyan bak teumpat bandara King Abdul Aziz. Ha, kan? Di Arab nyan Jeddah. Peue makna Jeddah? Sebenarnya kata-kata di Jiddatun. Jiddah nyan nenek perempuan. Nyan keuh bak Siti Hawa nyan. Hingga ka meulet-let ngon Nabi Allah Adam, akhirnya meureumpok lam padang Arafah. Nabi Adam lam donya deungoe hana buet laén geuh. Ubon u langét. Nabi Adam ka u kubu geude lah. Ha? Balon. Ujeuen. Na ujeuen. Allahumma hawainana wala alaina. Bukai, watèe trok u donya Nabi Allah Adam geumeudoa hana pré-pré. Peue doa Nabi Adam? ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا, oh Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalém droe, ya Allah. وإن لم تغفر لنا, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, لنكونن من الخاسرين, kamoe nyoe teumasok ureueng nyang rugoe, ya Allah. Bak 10 Muharram geutueng taubat Nabi Adam. Peue lom peristiwa 10 Muharram? ورفع فيه إدريس مكانا عليا. Geucok Nabi Idris geupeuduek bak langét nyang keupeue geuh, bak teumpat nyang tinggi. Nabi Idris, nabi yang pertama mendapatkan ilmu menjahit. Nabi Idris, nabi yang pertama mendapatkan ilmu matematik. Nabi Idris, nabi yang top jeuet lam mata. Nabi Idris geuceumeucok, hai ilmu menjahit gobnyan gurèe. Geuceumeucok Nabi Idris lam syeuruga kan ka geuceumeucok. Teungoh geuceumeucok-ceumeucok lam syeuruga, teungku jak Iblih teumanyong bak Nabi Idris teuntang Tuhan, tanyong kiban Tuhan kah, pakon pula nyan itu, geujaweueb Nabi Idris. Sampoe dudoe tanyong kiban dubna kuasa Tuhan. Geujaweueb Nabi Idris, "Hai, jén leumpah. Nyoe Tuhan lôn na, dubna kuasa keunoe nyang Tuhan lôn. Allah kuasa geucok syeuruga nyoe mandum. Geucok syeuruga kah-kah lôn, lôn. Nyoe geuculok lam punggong jarôm nyoe, geupeuleumah punggong jarôm. Nyoe geuculok lam punggong jarôm nyoe, hana geupeurayeuk punggong jarôm, hana geupeubuet syeuruga, hana geupeubuet nyoe. Tapi lewat Allah geuculok nyoe blah deh." Rupanya teumanyong lom lé Iblih, bak palak Nabi Idris geucok jarôm, preuek lam mata Iblih geucok. Nyang keujeuet keuneuk ikheun bak lagu, Nabi Idris nyang top Iblih dalam mata, keunan? Ah, nyang keujeuet top Iblih lam syeuruga dalam mata. Nyan, Nabi Idris teungoh geucok, jak tanyong le that, pluek lam mata geucok. Nyang keujeuet ngon ureueng ceumeucok bèk toe-toe nondong-nondong. Teumanyong bèk toe-toe dong, takot lam mata geucok. Ahli nyan peue lom peristiwa 10 Muharram. 10 Muharram ونجا إبراهيم من النار. Teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Nabi Ibrahim icok lé Raja Namrud, ipasoe lam peutah teungku, jitiek lam apui geuh. Watèe ineuk tiek teungku hareuet, itarek ramé-ramé, han jipo, han ipo Nabi Ibrahim. Dudoe ikheun lé Iblih, "Hai Namrud, yue hôi ayah Nabi Ibrahim, ayah Ibrahim yue dong likot tarek." Beudôh Azar ayah Nabi Ibrahim teungku jak dong likot, geumat, watèe mat tarek jih, geumeudoa Nabi Ibrahim, "Ya Allah, neubi lôn beuipo lôn lam apui, ya Allah. Bèk neuseumalèe ayah lôn, ya Allah." Meuipo di Nabi Ibrahim teungku keudeh lam apui. Teungoh meulayang-layang di udara, Allah neupeugah bak apui, "وقلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم." Hai api, jadilah engkau api yang dingin dan jadilah penyelamat kepada Ibrahim. Rupanya teungoh ipo Nabi Ibrahim meulayang-layang di udara, beudôh malaikat geuplueng lam syeuruga geucok kursi saboh. Kursi lam syeuruga geuculok bak punggong Nabi Ibrahim, teuduek aju Nabi Ibrahim ateueh kursi. Hana payah peugah partai Nabi Ibrahim, ka na kursi. Keudeh lam apui jadi. Adak lam apui pi neupi. Nyan ho neujak keunan, oh. Ujeuen. Tamubu, insya Allah, nyoe dub noe lôn tuan jamin 100% hana leubah. Meunyoe ka leubah, kon dub noe, berarti ka le lom. Nabi Allah Ibrahim teungku rhot lam apui geusantai. Itu lam ujeuen hana tasantai. Sehingga bak 10 Muharram teubietlah Nabi Allah Ibrahim. Peue lom peristiwa 10 Muharram? Wa radda fihi Ya'qub ala basarahu. Allah kembalikan penglihatan Nabi Yakub. Nabi Yakub peutat treb ban deuh keumalan, deuh keumalan bak 10 Muharram. Nyan peue lom 10 Muharram, akhraja Yunus min batnil hawat. Teubiet Nabi Yunus lam krueng eungkôt. Di Nabi Yunus teungku bak saboh watée karena permasalahan, karena ngon masyarakat lah, meunyoe basa tanyoe meunan kugalom perintah Allah untuk hijrah, han ék geukheun lé meunyoe basa tanyoe, geu maksiat that. Dak basa tanyoe han ék geupike lé inoe. Geupeugah keu ureuëng hai nyang meuiman keu Allah dan Rasul, meunyoe meunan tabeurangkat. Ho tabeurangkat, tajak Bangladesh, meunyoe basa tanyoe bah tajak Malaysia. Ék lam bot. Watée ék lam bot, rupanya trok bak teungoh laôt, jibeudôh bakat ubé raya. Sehingga na nyang kheun lam kawan, nyoe na nyang salah lam kawan. Sehingga peugét semacam undian lagée julo-julo. Jadi tarek nan, soe nan jih nyang meuteumeung, nyang meutuléh nan, nyang ureuëng nyan payah brok lam ie. Rupanya watée tarek-tarek teungku sabe-sabe Nabi Yunus meurumpok. Sehingga Nabi Yunus introspeksi diri, geubeudôh Nabi Yunus lom geugrok lam ie. Berarti gobnyan salah ngon Tuhan. Salah gobnyan karena geuhijrah hana peurintah Allah lom. Sehingga watée rhot keudeh lam ie teungku, tajong eungkôt, pluk, ie uet. Watée ie uet lam krueng eungkôt, Nabi Yunus lagée lam akuarium. Deuh kalon u luwa. Na nyang peugah 44 uroe Nabi Yunus lam krueng eungkôt. Seulama lam krueng eungkôt nyan keu Nabi Yunus hana pre-pre, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hana Tuhan kecuali Engkau, ya Allah. Inni kuntu minadh dhalimin. Sesungguhnya aku termasuk orang yang zalim. 10 Muharram, ihah babah eungkôt teupot Nabi Yunus. Peue lom 10 Muharram, kasyafad darri an Ayyub. Geupeupuléh peunyakét Nabi Ayub, nyan 10 Muharram. Nyan peue lom, akhraja Yusuf minas sijjin. Teubiet Nabi Yusuf lam peunjara 10 Muharram. Di Nabi Yusuf na tamong peunjara. Tapi peue kasus? Fitnah Siti Zulaikha. Nanti meunoe nyang hana tapeugah nyan, pike lé aneuk muda, oh, kupike kèe mantong tamong peunjara. Rupanya Nabi Yusuf na jih. Hana rô keunong jih dibak nyan. Intinya keudeh teubayangkan Nabi Yusuf, meunoe jih kasus Nabi Yusuf. Nyan tapeugah panyang, meunyoe saboh-saboh, ya, keu that jai nyan tang. Rupanya Nabi Yusuf kan keu cukôp tari, tari that-that, manyak kon tari. Maken uroe, maken tari, maken rayeuk, maken tari, rayeuk laju, tari laju-laju. Jadi rupanya di Nabi Yakub, teungku ayah, keu cukôp galak keu Nabi Yusuf, cukôp sayang. Sehingga bak saboh watée Nabi Yusuf geumeulumpoe malam. Geumeulumpoe geukalon buleuen, geukalon bintang dan mata uroe, isujud ateueh nyan. Watée beungoh geuceurita bak ayah keu Nabi Yakub, "Ayah, nyoe pat nyan, lôn beuklam lôn lumpoe mata uroe, buleuen, bintang isujud keu lôn ya ayah. Kiban ayah pakon? Peue ata ayah?" Nabi Yakub muphom, muphom makna lumpoe. Geukheun, "Aneuk, nyoe bék peugah-peugah bak gob makna lumpoe nyoe." Nyan, Nabi Yakub carông bagian lumpoe nyan, keujiek kan bak geutanyoe keunoe ureuëng nyan. Nyang ahli bagian lumpoe pada peugah bukan lumpoe jilid lé ureuëng pungo lapan tujoh. Nyoe pih hai, geuneuk koh Nabi Yakub hai kan. Athée nyang meulumpoe, athée nyang leumbôi kan. Aléh pat geuteumeung lom. Nyan, sampai kadang trok bak ayat geuhafai lumboi-lumboi nyan tu. 01 lu, 07 meurua, lapan lapoh, 87 orang gila, lapan itu rumoh. Dak meuhafai Yasin cit keramai. Rupanya, akhirnya, abang-abang Nabi Yakub nyan, oh, abang-abang Nabi Yusuf nyan mandum. Ieu ayah habéh sayang keu Nabi Yusuf. Ingat, iduek rapat, wai. Iduek rapat ikheun bak sabe-sabe keudroe-droe. Hai. Ayah geutanyoe cukup sayang keu Yusuf, bahkan geutanyoe hana sayang. Meunyoe meunan gara-gara Yusuf nyoe ayah geutanyoe hana sayang lé keu geutanyoe. Meunyoe meunan Yusuf nyoe payah tapinah. Meunyoe Yusuf ka hana lé sajan geutanyoe, teuntèe ayah geutanyoe sayang keu geutanyoe lom. Sehingga duek rapat mupakat ineuk poh Yusuf. Bak saboh uroe lakèe idin bak ayah, "Ayah, neupeuidin keu kamoe, kamoe jak meu'en, Ayah." Geukheun lé Nabi Yakub, "Jak laju keudéh. Tapi ayah kamoe ba Yusuf," nyan keuteudong ngon nafah Nabi Yakub. Nabi Yakub meunoe teungoh, nyang bèk iba keu Yusuf, laén bah jak. Rupanya ilakèe ba, "Kamoe ba Yusuf, Ayah, kamoe ba Yusuf, aneuk bèk kaba Yusuf, kutakot icok lé binatang nyan itu, bèk kaba. Ayah, han, Ayah, kamoe jaga Yusuf," dan sebagainya. Akhirnya geubi ba, beudôh ba keu Nabi Yusuf, jak meu'en bak binéh glé. Watèe teungoh meu'en-meu'en bak binéh glé, pakat sut bajèe mandum, Nabi Yusuf sut bajèe. Ka sut bajèe meu'en-meu'en, inan teungoh meu'en-meu'en nunggu. Rupanya meuimat Nabi Yusuf ramé-ramé lé abang geuh, abang-abang mandum cok mat Yusuf, mat bak jaroe, mat bak gaki, na mon tuha saboh nyan, bak binéh laôt. Tiek lam mon tuha, cukup lhok mon. Man di Arab idéh di tanoh jih kan payah mon lhok-lhok meunan dua aneuk ie. Cukup lhok tiek ju keudéh. Ibeudôh awaknyan icok binatang saboh teungku jipoh, icok darah ilabô bak bajèe. Icok bajèe nyan jipriek-priek ipuwoe. Lapor bak ayah, "Ayah, Yusuf, Ayah." "Pakon?" "Yusuf ka icok lé rimueng, Ayah, hana lé Yusuf, Ayah. Kamoe teungoh lalè-lalè meu'en Yusuf sidroe, kakak na kamoe kalon ka icok Yusuf lé rimueng." Geuklik Nabi Yakub teungku hana pré-pré. Dalam sejarah sampai geujak seutôt rimueng nyan. Sampai geutanyong bak rimueng, "Keupeue kapajoh?" "Simeusumpah rimueng hana kupajoh keunan droeneuh. Meunyoe na kupajoh 44 uroe bubek na raseuki." Nyang keujeuet rimueng payah jipajoh manusia. Jadi meusumpah rimueng. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keuh singoh. Meulewat ureueng-ureueng meukat, ureueng jak beulanja u Mesir keudéh. Ureueng jak ba barang. Watèe lewat keunan anan geupakat keu tapiôh lé, tapiôh lé siat keu ureueng meukat-meukat nyan. Ureueng ba barang ngon unta. Tabi ie unta lé. Seuôt seulati pat na mon, pat tacok teutima, tima bi ie unta keu raya unta le jép. Biak crong deuh keunan, watèe crong peudrot tima nunggu Nabi Yusuf di dalam. Meugeudôk ju lam tima. Ingat Nabi Yusuf nyoe ka trok bantuan. Geulôb lam tima, teupeu watèe tarek lé ureueng nyan, jipike ingat peujeuet brat that ma ie daerah nyoe. Beda ngon ie daerah laén. Bak watèe tarek, watèe ka ureueng di dalam, nyan nyang aneh lam daerah nyoe lam mon ureueng geuduek. Watèe ie Nabi Yusuf cukôp tari. Tari that-that nyan, nyoe meunyoe tapeubloe cukôp meuhayu. Mupakat mandum bah kaba keuneuk Mesir, tapeubloe wai di. Bak watèe nyan keunan peubloe-peubloe lam miet. Rupanya trok Mesir meunan peuduek teungku meutamon ureueng jak kalon inan. Meulakèe teuk bloe lagèe seumacam obral lelang kata dia. Na ureueng kheun 7 juta, na nyang seuôt lapan, na nyang seuôt 10. Sehingga trok sidroe raja watèe nyan, geuh nyan hana aneuk geuh. Peurumoh geuh cukôp tari Siti Zulaikha. Itulah Raja Kitfir, raja Mesir. Sehingga geubloe lé gobnyan teungku deungon bahasa nyoe cukôp nilai tertinggi lah. Geucok geupuwoe rumoh. Geukheun bak peurumoh geuh Siti Zulaikha, "Wahai Zulaikha." "Ada apa, Mas?" "Coba lihat apa yang kubawa pulang." Uma ba. Cukôp tari, Nabi kalon, Nabi Yusuf, makin uroe geu, makin lagak. Singoh geu lagak lom, singoh geu lagak laju-laju. Nyan ban beda Nabi Yusuf. Itanyoe kan manyak teuh sehat keu rumoh. Ngeuram sekali, tak sehat, tak sehat. SD tu bukan lagi tronton ni. Atau SD lagak SMP, cah MTU kan lagi di les bikot. Tapi Nabi Yusuf makin uroe makin tari. Sehingga Siti Zulaikha nyoe kan teugeue Yusuf makin uroe, makin uroe, rayeuk, rayeuk, rayeuk. Nabi Yusuf pih cukôp peugah rayeuk tu. Hai bak raja tinggai, bak ureueng kaya kan beda. Peue nyang keujeuet aneuk ureueng kaya ngon aneuk ureueng gasien beda. Aneuk ureueng kaya tak geubadan ubé-ubé raya, ubé raya ureueng. Teuka nyang padum umu, berapa umurnya? Baru 16. Ureueng ka jeuet keu ma gob 16 umu. Aneuk ureueng gasien tak ubé ôk, teuka nyang padum umunya? 32 teungku kapang. Pat beda. Aneuk ureueng kaya lagèe dong peugah bunoe. Malam jieb susu, beungoh jieb susu, ineuk éh jieb susu, Ipajoh kacang ijo, ipajoh roti, meunyoe basa lawét nyoe sosis. Makanan berprotein nyang keujeuet bagaih raya pertumbuhan. Aneuk ureueng gasien ibeudôh beungoh cong bak limeng. Ka abéh boh limeng saboh mok ngon sira. Geubeudôh mai dilée, ban beungoh ka pajoh bak limeng, kureueng aja itu, cong bak amplam, boh amplam putih, pajoh. Geulée-lée, bak amplam itu ni, bak kuyun. Mulai beungoh sampai keu cok uroe, ada macam-macam tapi pajoh. Aci neu tanyoe tapusing eungkot, tapusing sie uroe nyoe. Kan taboh iboh kuyun, taboh iboh boh asam-asam. Keupeue taboh boh asam nyan? Supaya keunong eungkot kreueh asoe keuot. Jadi sie meunyoe takeubah keuot jikeunong ié masam. Dok eungkot sie eungkot keuot, pula manök tanyoe. Mulai beungoh ipajoh bak limeng sampai seupôt boh asam. Jadi makin keuot, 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 ubé laju jikaya. Teuh tapeukawen sigoe-goe, teuh jak ngon peurumoh, tapike rot tatanyong bak ureueng nyoe, aneuk keuneuk kon lakoe, ayah sinyak lôn, nalén nyoe. Geuyue teuh trok ureueng teumé utang sigoe-goe, na susah até lakoe nyoe, ubu-ubu tapeucok culok layôn, culok dai laba. Iya, na ayah sinyak, aneuk woe-woe ka lhèe uroe. Dai layôn na. Uroe jih raya that misé kan nyan, nyan jadi saboh. Hana deungoe lé, ya? Bukan. Nabi Yusuf makin uroe rayeuk, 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 di Siti Zulaikha makin uroe ka makin tuha geuh. Ilian tuha aju-aju. Tapi teugeue Nabi Yusuf teungku, oh ma selera muda. Sehingga bak saboh uroe hai geucen lé teungku meugeureumpah keu Nabi Yusuf. Cintanya seorang ibu bukan lagi seorang ibu, hai ibu angkat. Sudah berubah menjadi cinta seorang kekasih buat kekasih. Geureupah Nabi Yusuf, geuplueng Nabi Yusuf ban saboh nyan. Dudoe geumeugantung bak bajèe, bak rueng geuteumé, dudoe geutarek beurah meuka bajèe bak likot. Watèe woe lakoe watèe nyan, geutanyoe lakoe peue? Sehingga geupeugah bak lakoe, "Neueu lé Yusuf, pada pasal tanyoe ka kureueng aja Yusuf nyoe, ka ireupah lôn, neueu lé bu tabi lhok ilakèe." Sehingga bak watèe nyan untuk ngat gak bèk teubuka aib istana, cok Nabi Yusuf culok lam nyan kasus. Difitnah Siti Zulaikha. Watèe dudoe sehingga teubongka rahasia, dudoe iteupeue lé ureueng mandum, teuingat dudoe raja-raja teuingat. Peue pasai beukah bak rueng bajèe meunyoe Yusuf salah. Yah teuntèe beukah bajèe Zulaikha lah. Nyoe Yusuf reupah Zulaikha, tapi yang ternyata bahwa Yusuf nyang beukah bajèe, berarti Zulaikha nyang reupah Yusuf. Akhirnya dudoe peuteubiet Nabi Yusuf. Hingga Nabi Yusuf watèe teubiet geuwoe, sampai Nabi Yusuf jeuet keu raja dudoe. Akhirnya Siti Zulaikha nyoe meuninggai lakoe. Watèe meuninggai lakoe geuh, geuh nyan keuh tuha ka. Tapi mantong cinta geuh keu Yusuf. Sangat cinta that keu Yusuf, teuingat keu Yusuf, teungku hana pré-pré, malam mantong teungoh geuh. Hana teungeut malam teuingat keu Yusuf, sehingga karena geuh nyan hana teungeut sabe teungku, su'um ulèe, su'um ulèe. Keu tanyoe-tanyoe hana teungeut malam, ulèe su'um. Luroh ôk, luroh ôk, meukeumat bak bantai, luroh, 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 botak Siti Zulaikha. Begitu cintanya kepada ibu-ibu, nah, cinta sampai luroh ôk. Siti Zulaikha cinta keu Yusuf, luroh ôk. Tiap malam dia menangis mengingat Yusuf, geuklik sabe-sabe, hana pré geuklik. Karena menangis air matanya tiap hari detik keluar, iteubiet ie mata, tho mata. Watèe ka tho mata hana iteubiet ie lé, iteubiet darah. Watèe iteubiet darah lam mata sabe-sabe, akhirnya buta Zulaikha. Nyan keuh cinta ureueng awai. Mata-mata buta, ôk-ôk luroh. Tanyoe pane trok bak keunan cinta. Sehingga watèe ka buta, teungku ka tuha, mata hana deuh lé, ôk ka luroh ka bungkôk, tapi mantong cinta keu Yusuf. Bak saboh malam, malam Jumat. Geutamong di Islam. Geutamong Islam, geumeuucap dua kalimat syahadat, geumeudoa bak Tuhan, "Oh Tuhan, aku sudah masuk Islam, ya Allah. Dua permintaanku, ya Allah, tidak lebih, tidak kurang. Dua boh sagai kulakèe, ya Allah. Leubeh bak nyan hana kulakèe lé seumur udebku. Yang pertama, ya Allah, aku minta kepadamu, ya Allah, jadikan aku istri Yusuf. Gobnyan cukôp tuha, dilakèe beujeuet keu peurumoh Nabi Yusuf. Nyang keudua, "Ya Allah, kembalikan aku beumuda lagèe that, peue lagèe jameun." Maka hana mungken, ya. Gobnyan ka tuha, geulakèe beumuda, peue jameun tajép ngat muda keu jih seuke. Meunyoe bahasa ureueng beuet, "Laita syababa ya'udu yauman," meutuléh, ya kan? Hana mungken muda jigisa bak thon. Tapi Siti Zulaikha geumeulakèe, "Ya Allah, neupeumuda lôn keulai dan lôn beujeuet keu peurumoh Yusuf." Rupanya akhirnya bak saboh uroe Nabi Yusuf watèe ka jeuet keu raja, geujak bak nanggroe nyan lom. Bak gampông nyan, watèe geujak, geujak tinjau daerah nyan, teuingat Siti Zulaikha, "Hari ini Yusuf akan datang mengelilingi kampung. Meunyoe meunan bah lôn teubiet lôn keumeung meureumpok ngon Yusuf." Geucok ju tungkat dikrek. Geucok tungkat, geumeutungkat, geuteubiet, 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 geudong bak babah lorong nyoe bak saneue idéh, geudong bak tugu jih. Geupreh Nabi Yusuf lewat, geudong. Ingat gobnyan, nyoe han deuh kukalon, tapi meunyoe musu Yusuf, kuturi isu, seubab jih manyak kon lôn peulara. Rupanya lewat Nabi Yusuf, bacut, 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 lewat sira kalon masyarakat, kadang masyarakat. Watèe teungoh geupeugah haba Nabi Yusuf, deungoe lé Siti Zulaikha. Geukheun lé Siti Zulaikha dikrek, "Yusuf, sombong banget ya." I Nabi Yusuf na ureueng kheun sombong, neuku that meukeuteuek lam até. Ka lewat keudeh geujak geukheun bak supir nyan, nyoe basa nyoe, supir atret tiga. Hana kutusoe kheun, hana kutusoe deuh kudeungoe kheun tanyoe sombong. Atret, atret. Watèe iatret teungku geukalon lé Nabi Yusuf Siti Zulaikha, hana geuturi Siti Zulaikha sabab ka tuha that. Ulèe botak, bungkôk, mata buta, ci neubayang nyan. Meusti malam nyoe teungoh tawoe meurumpok ureueng bak jalan, ulèe botak, bungkôk, buta, hana plueng. Nyang meunyoe ngon moto teungku 120 jeuet gila gah 120 grok moto. Watèe geu-eu Nabi Yusuf, aneh that geusoe lé. Geutanyong lé Nabi Yusuf, "Man anti, siapa anda?" Geuseuôt lé Siti Zulaikha, "Nah, sambang man anti." Hana katuri lé, that. Nyang keuban nyoe ka kaya. Bahasa ureueng gasien. Nyang keuban nyoe ka kaya sombong, lôn hana katuri lé. Ingat Nabi Yusuf, soe? Siapa anda? Ana Zulaikha. Teukeujot Nabi Yusuf, "Zulaikha? Oh. Zulaikha. Aduh, Zulaikha, hari ini apa yang harus kuberikan kepadamu agar hatimu puas?" Meunyoe basa tanyoe peue kubloe iPad kamoe? Oh, Zulaikha, keupeue iPad mata buta? Hana digawe geude. Kubloe kursi roda saboh. Peue kubloe moto saboh, kukirém supir-supir, kupeugah rumoh. Basa geude, geuseuôt Zulaikha, "Tidak perlu itu semua, Yusuf. Karena sudah lebih duluan aku yang memiliki daripadamu, Yusuf. Dulu kau duduk di istanaku, dulu kau duduk dalam mobilku yang mewah," nyoe basa geude jinoe. "Hari ini hanya satu yang perlu, Yusuf. Yang pertama, Yusuf, kau harus membayar